Tide na di 14th de ɔf Sɛptɛmba 2022. Tide, on the hot seat, wi bin gɛt fɔ lan frɔm di mayor of Freetown fɔ se da mɔni we ACC bin tɛl wi se di mayor dɔn pe. Mayor se i nɔ pe nɔbɔdi. I nɔ pe ACC mɔni. Yu bin mɛmba us mɔni? Yu mɛmba se di de we di mayor bin de sɛlibret 4 years in office, na da sem de de ACC bin pul press release fɔ se di mayor ɛn in padi dɛn nid fɔ pe bak $14,000. Ɛn? Yu mɛmba? A bin $14,000? Nɔ. Na bin 187,904,803 leones, bɔt na di ol mɔni. Di de we di mayor bin de se, o, i de sɛlibret 4 years in office, na in ACC pul da press release de. Dɔŋ di rod, afta da press release de, na in di mayor in lɔya dɛn, dɛn pul press release se da mɔni we ACC de tɔk se mayor fɔ pe, mba, mayor nɔ de pe da mɔni de. Dɛn se dɛn nɔ de pe di mɔni. Dɔŋ di rod, dɔŋ di rod, insay las mɔnt o, na bin August 26th. August 26th, na in ACC pul ɔda press release se ACC dɔn rikɔva di mɔni frɔm di Freetown City Council, we na mɔni we dɛn pe fɔ wetin? Non-staff personnel of the council. Us mɔni? Di 187,904,803 leones. Ol mɔni o, ol mɔni. Oke. Sɔntɛm yu nɔ bin gɛt opportunity fɔ wach di mayor tide. Bɔt bifo a bring kam wetin di mayor se, sɔntɛm yu dɔn fɔgɛt aw ACC bin ɛksplen to wi bɔt dis mɔni, aw dɛn rikɔva am frɔm di mayor. Duya, lɛ wi lisin. A wan refresh yu maynd bak. 26th day of August 2022. The Anti-Corruption Commission, ACC, on the 23rd day of August 2022, tru di skim we dɛn kin du, we dɛn kɔl non-conviction base, we yu ɛn ACC una de gɛt agrimɛnt. Pan da agrimɛnt de, ACC nɔ de penalize yu, dɛn nɔ de convict yu fɔ natin. Dɛn una de gɛt agrimɛnt, yu de pe di mɔni. Jɔs lɛkɛ dat. Ya? August, nɔ wɔri. Na di tin a de rid so na ya. A de rid am. Dɛn wi kam yɛri wetin di mayor in se. Non-conviction based asset recovery process, we dɛn rikɔva in full, kɔmplit mɔni, the sum of wetin? 187,904,803 leones kash. Ol mɔni, kash. ACC se na kash dɛn pe, kankama, natin lɛkɛ dat. Dɛn le am na tebul so, dɛn nak am kpom. Papa ACC, kɔlɛkt yu mɔni. Jɔs lɛkɛ dat. Na so ACC tɛl wi. Dɛn se dis mɔni na di mɔni we Audit Service Sierra Leone bin flag as wetin? appropriately spent. Dɛn spɛn am in a way we dɛn nɔ sɔpoz fɔ spɛn am. August. A dɔn tɛl yu se lɛ yu wet. Sote a de rid so. I de tawa na di kɔmɛnt o. A de rid am bak, yu jɔs de post am. Oke, lɛ wi de go. We dɛn flag se dɛn yuz am in a manner we dɛn nɔ sɔpoz fɔ yuz am, na Freetown City Council. And by rating the council to the head of the mayor in delivery unit. Di mayor in delivery unit na unit we ivin di lokal gɔvmɛnt flag se dɛn fɔ disɔlv am. Tide, wi dɔn lan frɔm di mayor se i nɔ disɔlv am. Na in delivery unit, i stil gɛt am. Oke. Da mɔni de, we na di 187 million and change, da mɔni de, dɛn pe am to di kɔmishɔn by interested persons. Udat na di interested pɔsin? Bikɔs naw di mayor de tɛl wi se nɔto in pe. In fakt, i nɔ sabi udat pe sɛf. Nɔto in pe, nɔto in lɔya pe. So udat na di interested? Bikɔs na ya ACC put se the money were paid to the commission by interested person. Udat na dis interested pɔsin? Wi bin rɔb mɔt para na ya. Bɔt sins di ɛdlayn bin se dɛn dɔn rikɔva frɔm di mayor, well, now it's becoming interesting about who is this interested person we pe dis mɔni to ACC. ACC. Wɛl, a nɔ no if una de kɔba di pɔsin aydɛntiti o, we una se interested person na ya. Bɔt i luk lɛk se wi dɔn rich say naw we una interested person, una gɛt fɔ mek wi no. Udat na di interested person? Una se una rikɔva di mɔni tru interested person, tru wetin? Di recovery process following negotiation in that regard. Udat kam nigoshiet? Udat na bin di interested person ɛn udat kam nigoshiet? Bikɔs di pɔsin we una bin se fɔ kam, lɛ i kam pe, yɛ, in padi, pan da prɛs rilis fɔs, a nɔ wan go de. Una se lɛ dɛn ɔl tu engage, lɛ dɛn kam pe di mɔni. Di mayor se nɔto in pe di mɔni. Una se na interested person. So is it the next person na in kam pe? Ɔ una de kɔba di pɔsin in aydɛntiti? Una de kɔba? Udat na dis interested person? Naw wi wan no. Oke. The public, however, go mɛmba, yu si, na dɛn de mɛmba una se May 11, ACC bin pul a press release we dɛn bin kɔnklud dɛn investigation pan Freetown City Council relating di issues we dɛn bin highlight insay di 2019 Auditor General in ripɔt. Lucy David, a nɔ no if yu no usay yu kam. We yu wan tɔk, spɛsifay udat yu de tɔk to bifo di bawnsa kɔmɔt na ya fɔ yu. Ya? Di wok we a gɛt na ya, na fɔ rid ɛn bring di ɛvidɛns dɛn le am na tebul ɛn yu tek wetin yu wan tek. So a lɛ spɛsifay o. Lɛ wi kɔntinyu. May 11, dɛn bin pul a ripɔt abawt wetin? Fɔ se insay di 2019, ya, Auditor General in ripɔt, dɛn bin flag sɔntin de fɔ se di mayor in delivery unit, a total sum of 187,904,803 old leones, dɛn bin spɛn am. Wetin? To the head of the mayor in delivery unit. Were paid. Let we use the correct word. Were paid. Were paid. Oke. Wi go kam yɛri wetin di mayor in se. Ɔlrayt. Di kɔmishɔn kɔnfam di invɛstigeshɔn fɔ se di mɔni we dɛn pe to the head of the mayor in delivery unit. A lɛ pe atɛnshɔn, dɛn pe mɔni. Bikɔs di mayor se nɔ, dɛn nɔ pe di mɔni. Na ɛkspɛnsis. Bɔt naw, di mɔni, ACC de tɛl wi se di mɔni we dɛn pe to the head of the mayor in delivery unit, i nɔ kɔnsistɛnt, i nɔ go alayn wit wetin? The Local Government Act of 2004 ɛn ɔda rɛgyuleshɔns dɛn we de aw yu fɔ spɛn kansul mɔni. Therefore, dɛn rɛkɔmɛnd se a civil recovery process, dɛn fɔ sɛt am ɔp. And the payment of the aforesaid amount, we na da wan we wi bin dɔn kɔl jisnɔ, nɔ nid fɔ de kɔl dis mɔni. Dɛn fɔ pe am. Ɛn dɛn dɔn pe am kɔmplitli. Bifo dɛn pe dis mɔni, Bifo dɛn pe dis mɔni, there was a back and forth between the ACC and the mayor in legal representative dɛn. A nɔ no if yu mɛmba da de. Dɛn bin gɛt back and forth. Dɛn, warawere, wi yɛri se dɛn dɔn pe. Algos, thank you for the stars. Christian, thank you for the stars. Keep the stars coming, eh? Keep them coming. In that regard, di ACC want fɔ reassure di general public se dɛn nɔ de lɛf no stone unturned. Dɛn nɔ go relent. No stone dɛn nɔ go lɛf unturned fɔ ensure se public funds are protected. Ɛn usay nɛsisɛri, dɛn rikɔva am. I like that. Usay nɛsisɛri. Gandoba, thank you for the stars. Usay nɛsisɛri, dɛn go rikɔva. Bɔt dɛn go protɛkt. Bala Koroma, thank you for the stars. So say dɛn we wi si se ACC nɔ kɔlɛkt mɔni yet, mebi i nɔ nɛsisɛri. Nɔto mi rayt fɔ dɛn. Na dɛn rayt. Fɔ se dɛn nɔ de lɛf ɛni stone unturned, dɛn nɔ de relent. Public funds, dɛn de protɛkt am. Ɛn usay nɛsisɛri, dɛn go rikɔva am. Dɛn want fɔ tɛl di Audit Service Salone tɛnki fɔ di gud wok we dɛn de du. Ya, na so dɛn bin tɛl wi. Interested person dɔn pe tru di civil recovery process. Udat na di interested person? Salman, thank you for the stars. Udat? Udat na di interested pɔsin we go pe dis mɔni to ACC? Sheriff se na part of the negotiation package we dɛn go agri fɔ kip di nem undisclosed. Lisin una o, Sheriff. If na part of the negotiation fɔ kip am undisclosed, dɛn di mayor se nɔto in pe. Bra. Wi want fɔ no udat pe. Udat pe di mɔni? Wi nid fɔ no. Interested persons. Interested. Paid. Mayor se nɔto in. Bɔt nɔ bo. Anyway, if yu tide, yu nɔ bin gɛt di opportunity fɔ wach dis exact, na ova 1 awa interview. I tɔk bɔku. Bɔt wi nɔ gɛt fɔ go tru ɔl da wan de. Nɔ gɛt tɛm fɔ da wan de rayt naw. Yeah? Bɔt fɔ naw, di tɛm we wi gɛt, na usay di mayor de dinay se i nɔ pe mɔni. Dinay? Aw yu go se dinay? Usay di mayor de tɔk se i nɔ pe mɔni? Wɛl, yɛs, ACC se, oke, ACC nɔ bin se na di mayor pe. Dɛn bin se interested person. Triple A, focus. Focus! Ataya! Salone ɛn in compounded problem. Hey! Interested person. Hey! Oke. Duya, yu nɔ bin gɛt opportunity. Ɛn? Hey. Lɛ wi lisin to da patikyula say de. JSM bin dɔn kam se nɔ mata udat pe, bɔt na wetin ACC de du wit di mɔni. Bra, na ya i mata. Na ya yon i mata udat pe. Mɔni bin pe. Udat pe dis mɔni? Lɛ wi lisin. Yeah? Like they've done with the corruption. Can't put smoke and say, "Oh, she has corruption charges." I have no corruption charges. Dɛn se yu dɔn pe. A nɔ pe natin. Yu nɔ no udat pe? A nɔ pe natin. And Lambert, I'll tell you, let's look at the other side of this. Lambert, wet mi. A de si yu. Nɔ, go, go. A bin jɔs wan rid di stetmɛnt we ACC se. Bifo yu rid di stetmɛnt, misɛf si am. A si am we yu si am. A si am we di press release kam awt. But you know what happened there? The same thing wey happen with this. The same thing, a concerted media effort fɔ paint me into a person I am not. Yu go tru sɔmbɔdi we de wok na kawnsil. Luk mi. Yu dɔn ɛva kam mi ɔfis? Nɔ. Nɔ. Luk mi ɔfis, luk di pɔsin in ɔfis. The person has an office in council, nɔto strit wi go pul am. She works in council day in, day out. The approval process we i go tru bifo i travul, signed off by all the processes. Di ɔdita se, in dɛn view, wi nɔ gɛt procedure we mach dat. Yeah. The auditor sef also raised this on page 434 in respect of the office of the First Lady. The auditor, because I talked to auditors afterwards, I'm also an auditor. In their view, audit report, nɔto anti-corruption i de go. Okay. This is a policy, a procedure point which should have been discussed at Parliament. They said, "Well, yu go jɔs ɛksplen na Parliament." Wi put our response. Our response as management was, we do have a policy, and our policy may not have been documented, but wi go dɔkyumɛnt am because in the past, pipul dɛn dɔn travul. Wi dɔn tek makit uman go City of Hull. Wi dɔn travul wit disabled, and this happens every day. ACC se na kɔrɔpshɔn. So why ACC, that's the interesting thing. So I see it in the same way as I see this. There is a determination, it seems, that Yvonne Aki-Sawyerr must be maligned. Yu nɔ no udat pe dis mɔni at ɔl? Yu dɔn aks KCC to no u pe on your behalf? KCC kɔl mi ɛn tɛl mi se pɔsin pe, ɛn dɛn want fɔ sho mi di press release. Na a se, way? Na mi pe? A dɔn tɛl una se a nɔ gilti. Sɔmbɔdi go pe. Yu nɔ aks dɛn fɔ no udat pe? A tɛl dɛn se. What is your name? Your name is on this. Listen, no, but my name is, what I said to them is, my position remains the same. A nɔ tif mɔni. A nɔ on mɔni. Lambert, yu no se on the 2nd of August, ACC dɛn kɔl mi ɛn se, lɛ mi apia wit surety. Surety. Yu no wetin surety min? Dat na bifo dɛn pe dis mɔni? Yɛs. Dɛn kɔl mi. I mean, thankfully, I call my lawyers and, you know, my lawyers went and, you know, said she's not coming. But I want to explain to you, Lambrana, how bizarre it is. How bizarre it is fɔ lɛ sɔntin we na audit procedural issue, we na, by the way, way Palimɛnt dɛn nɔ dɔn ebul fɔ diskɔs di ɔdit? Na de dat kɔnvaseshɔn fɔ apin. The very same thing. A nɔ, mɔni nɔ lɔs. ACC dɔn yuz ɔdit ripɔt ɛn gɛt pipul dɛn fɔ pe mɔni bak. They've done that. They've used it. But I believe there's something. And they ask you to pay back. I believe there's some, and my lawyers said, and I said I would not. I believe there's something called consistency of application. Go page 434. The exact same query was raised by the auditors. Why was that not investigated by the ACC? So yu de se if dɛn go afta yu, dɛn fɔ go afta di First Lady bak? If they feel that this is actually a corruption allegation, then surely, I know it's not a corruption. I know if somebody travels and comes back and the travel is documented, but like you say, the travel is recorded. Procedures, di ɔdit ripɔt se procedure nɔ fala, ɛn ACC se fɔ pe, ACC se pe di mɔni bak. Di ɔdit ripɔt fɔ go Palimɛnt. Ɛn nɔto di fɔs tɛm dis ɔdit de go Palimɛnt, ɛn di MDA de be given the opportunity fɔ lɛ dɛn ɛksplen to Parliament, which is what we expected would happen. We didn't think. So these are mysterious payments. Mɔni nɔ lɔs. Mɔni nɔ lɔs. Lambrana, lisin. Mɔni nɔ lɔs. On the contrary, di pɔsin we travul, even today as I de tɔk to you, there are three people in London at London Fashion Week as a result of di wok we dis pɔsin ya du on one of the trips. We got investments of over $4 million. So why would $14,000 spent, legitimately spent, dɛn nɔ gi am kash o, dɛn nɔ se ya mɔni o, airfare, hotel, legitimately spent with me there working, working morning and night, working hard to bring projects to Freetown. If di ɔdit ripɔt se no, this procedure wasn't followed. Because di ɔdit ripɔt process, wetin wi no, wetin wi dɔn no, is that when auditors dɛn du ɔdit ripɔt, di ples usay di ɔdit fɔ go, nɔmba wan ples, na usay? To Parliament. Yeah, Parliament bin invayt yu, rayt? No, no, no. That wasn't for the audit report. Okay. No, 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 no. But dɛn invayt yu fɔ mɔni. Parliament invayt mi bikɔs dɛn se mi fɔ go akawnt fɔ aw donor dɛn mɔni we donors yuz. I mean, but then that, I think, Madam Mayor, ending on this. No, no, no. I think I want fɔ jɔs kam bak to dis. Lambrana. Yu nɔ no dat. In spite of all the Parliament ya, ACC yanda, nɔ fɔgɛt se wi bin gɛt special inquiry o. 3 months na mi ɔfis, distracting me from doing work. You know, eight people at a cost, I'm told, of 200 and some 74 or so million leones. Wait, I mean, the amount of money. The Ministry of Local Government. Dɛn dɔn mek rɛkɔmɛndeshɔn. Yu dɔn implimɛnt, yu de implimɛnt di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn de? Wi dɔn sɛn wi ripɔt bak to di ministri. Dɛn wi gi wi a tebul. Wisɛf wi rayt bak, ɛn dɛn nɛva aknɔlej risit. So di MDA nɔ de fɔnkshɔn. Di MDU de fɔnkshɔn. Nɔ de fɔnkshɔn. Absolutely, MDU de fɔnkshɔn. I mean, so much of wetin wi de du, but we and management together respond to the ministry. Wi rili op se wi go gɛt rispɔns frɔm dɛn. Wi dɔn rispɔnd frɔm Epril. Naw na, wich mɔnt wi de naw? Sɛptɛmba. We're in September, yeah. So, I mean, I think, Lambrana, there's one thing that's coming across. You spent a lot of time at the start of this interview, yeah. You kept on harping on, harping on. Do I think my work is being stopped? Do I think there's enough collaboration? But one thing I definitely think is that there's been an inordinate amount of effort It seems, and obviously a nɔ go point fingers at any one person. I'm gonna ask you definitely. If yu no dis, aw yu nɔ no udat de du dis? Yu don't know? Yu no se we punches de kam at yu, yeah, but yu must sabi wan pɔsin we de, yu go sabi usay di punch dɛn de kam frɔm. You're a politician. Yu na pɔsin we gɛt foothold na di grassroots. You know a lot of things there. You've been. Yu de spik fɔ mi? No, what I'm saying. I'm honoured. No, you've been in. I'm honoured. What I'm saying, you've been in politics for lɛ yu gɛt elected as mayor. Yu mɔs dɔn ɔndastand di political landscape na di kɔntri. Yu no se a kam into dis politics as a technocrat. Okay. A rili nɔ bin gɛt wan aydia bɔt pɔlitiks. But yu stil nɔ ɔndastand. Yu stil nɔ ɔndastand. Na naw a de lan, says the mayor. Di mayor de lan. A de si na di comment section, a lot of people. Di mayor de lay, di mayor na disgrace, di mayor na crook. Eh? It's sad though. It's very sad. We i bi se sɔm man de kɔmɛnt based on wetin? Eh? Wetin yu kɔmɛnt based on? Wetin na yu yon pruf se wetin di mayor de tɔk na lay? Wetin yu want fɔ se? Di sem tin we di mayor in ɔfis was accused of, eh? Di first lady in ɔfis sɛf was accused of the same thing. So wetin yu want tɔk bɔt da wan de? Da wan de incorrect? Eh? Da wan de kɔrɛkt? A nɔ no wetin yu de base on fɔ yu fɔ se i de lay, i de tif, and this and that. Eh? So na based on wetin? Na based on wetin we yu de kɔmɛnt? Bikɔs a si a lot of comments. Misɛf, a wan lan lɛk aw di mayor se i de lan. Eh? A wan we i kam to issues dɛn lɛk dɛn way ya, lɛ wi diskɔs for the love of the country. Eh? For the love of the country. Yeah? Bikɔs if a le sɔntin na tebul, a tink wi fɔ bi genuine enough fɔ ebul, yu no, dissect tin dɛn properly. A wan bring wi kam bak to wɛn ACC bin pul di fɔs press release. Yeah? Wetin ACC bin se? Dɛn bin tɛl wi se di mayor ɛn di pɔsin we na Madam Kargbo, we na di pɔsin we ACC bin akyuz di mayor fɔ spɛn da mɔni pan. Dɛn bin tɛl dɛn lɛ dɛn ɔl tu go engage. Dɛn tɛl dɛn lɛ dɛn ɔl tu go engage. Bɔt dɛn bin se tru dɛn lɔya, dɛn bin dɔn kɔmyuniket ɛn de rikwɛst se dɛn nɔ go pe di said amount. Bɔt di kɔmishɔn dɔn rijɛkt da wan de, ɛn naw dɛn de ɔnda obligation fɔ pe wayl dɛn de kɔnsida fɔ prosecute dɛn. Mebi yu fɔgɛt da say de. Se nɔto di mayor wan gren o. Na bin dɛn tu. So naw, if di mayor de se nɔto in pe, if di mayor de mek ɔl di allegations biɛn ACC, if di mayor de se di sem tin we dɛn akyuz am fɔ, na in dɛn bin akyuz di first lady in ɔfis fɔ. Bɔt naw, interested persons dɔn pe. Udat na dis interested pɔsin? Unless if i bi dis nɛks pɔsin, we na Madam Kago, bikɔs na dɛn tu. Na dɛn tu, dɛn se lɛ dɛn ɔl tu go engage, lɛ dɛn si udat go pe dis mɔni. Ɛn ACC se interested persons. Wɛl, if Madam Kago kam bak, i kam se Giston nɔto in pe. Dis tin go swit. If insɛf kɔmɔt, nɔto in pe. Yu no wetin mek a bring dis? Bikɔs so di meya dɔn tawa naw se nɔto in pe. Wɛl, Madam Kargbo, lɛ wi yɛri frɔm yu. Na yu pe? Na yu? Manja Aisata Kargbo, na yu pe? Na yu pe? Chipi Bangura. Naw mek a pul di bawnsa fɔ yu. Yɛri, ɛn? If yu kam, na yu yes yu tek sidɔm. Nɔto ya. Nɔto ya. Oke. Di lokal gɔvmɛnt se, di lokal gɔvmɛnt, dɛn se da meya in delivery unit, dɛn bin dɔn tɛl dɛn fɔ kansul am. Fɔ kansul am. Tide, tru dis intavyu, wi dɔn lan se di meya se i nɔ kansul am, i gɛt am. I se i dɔn sɛn lɛta bak to lokal kansul. I se dɛn nɔ sho risit fɔ se wetin, dɛn risiv dɛn lɛta ɔ nɔt. I se frɔm da tɛm dɛn nɔ rayt egen. Bɔt i se di ɔfis stil de. Ɛn na di ɔfis na in dɛn akyuz fɔ pe dis mɔni. Udat pe? Mi a tek am se na Manja. Manja bak, if nɔto yu pe, tɔk am o, se nɔto yu. Se nɔto yu pe. I luk lɛk se sɔmbɔdi nid fɔ go wet fɔs fɔ wan 15 minit. Sɔmbɔdi nid fɔ go wet fɔs. Di bawnsa dɔn kɔmɔt. I dɔn bigin mek pipul dɛn go wet fɔs fɔ 15 minit, so dat wi go ebul lisin fayn ɛn ɔndastand fayn. Ɔldo lɛk yɛstade we a nɔ bin de si di kɔmɛnt dɛn o. Tide wi de si am bɛtɛ bɛtɛ wan. A dɔn tɛl yu se Salon prɔblɛm, i compounded. I compounded. Bɔt wi go sun fɛn ɔt udat pe dis mɔni. Bikɔs di press release se di meya, dɛn dɔn rikɔva. Oke. My dear, hey, na ya, na mi de pe di bil. We yu kam, yu misbiev, yu de go wet. Siriɔs. Ɔda pɔsin dɔn go. We di bawnsa kɔmɔt, i nɔ de wes tɛm. Nɔto yu de pe bil na ya. Nɔbɔdi nɔ fos yu fɔ kam lisin na ya. If yu want, yu kam lisin. If yu want, yu nɔ kam lisin. Yu kam, yu misbiev, di bawnsa de kɔmɔt fɔ yu. Ya? Tu pipul dɛn dɔn go. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for bringing me on board this wonderful program again. As always, I want to say good morning, good evening, good afternoon to all the listeners all over the world. Tide wi gɛt very interesting topic. Wetin mek a se interesting? Yu si, yu de gɛt ripɔt frɔm wan agency ɔ wan dipatmɛnt, ɛn dɛn di pɔsin we dɛn akyuz ɔ we na in na di akyuz pɔsin, de tɛl yu se, "Nɔ, mi a nɔ pe mɔni." Bɔt Triple A, yu si, wan tin we dɔn pwɛl Sierra Leone at the moment na pɔlitiks. A kin ɔlwez tɛl wi se if wi nɔ rimuv pɔlitiks in di tin dɛn we wi de du na Sierra Leone, i go at fɔ mek wi si divɛlɔpmɛnt de go bifo. Di rizin mek a se so, wɛn yu luk at di wok ɔf di ACC, ɛksɛpt sɔmbɔdi we nɔ want fɔ bi ɔnɛst to insɛf, yɛ, wi de rili si pɔlitikal ple in dis ol ACC fɛt. A de tek wi atɛnshɔn shɔtli to di Chancery Building na Amɛrika, we na Sierra Leone Chancery Building. Yɛ, it is but very clear. Misɛf sɛf tɛks na AYV, di tɛm we di PRO, di spokesman fɔ ACC go de, we i se ɔda pipul dɛn we invɔlv in da Chancery Building dɔn pe dɛn yon mɔni. Yɛ? Amadou Lamrana Bah intavyu da man. I aks am pas ɔlmos, se wɛl dɛn sho wi udat na dɛn pipul ya we dɔn pe da mɔni de. Trɔst mi, te di program dɔn. In fakt, wetin na di las stetmɛnt we i mek? I se we i go, i se at da momɛnt de we dɛn de intavyu am, i nɔ gɛt di nem dɛn we dɔn pe. Imajin a ol spokesman fɔ ACC. I se i nɔ gɛt di nem dɛn. I se we i go, ɛnitɛm we dɛn ost am na AYV, de bring dɛn nem dɛn de. Te tide. So if wi want fɔ no udat pe dis mɔni, trɔst mi, ACC will never come out with that name. Dɛn go gi wi ɔl kayn ɔf excuses or balances fɔ ensure se dɛn nɔ bring dɛn nem dɛn de. Bɔt egen, ACC genuine, or is ACC genuine in the fight of corruption? If dɛn genuine in the fight of corruption, why is it only when it comes to opposition, na da tɛm dɛn de es am ɔp? Ɛnitin we related to sɔntin to dɛm, we na di ruling gɔvmɛnt, instead dɛn de mask da nem dɛn de kam dɔŋ. And it is but very clear, di Chancery Building we mek a de cite am, bikɔs dat fɔ mi we a de tɔk, a ɔlwez want fɔ gɛt evidence base. Dɛn mek mɛnshɔn ɔf Ali Kabba ɛn wetin dɛn kɔl. Ɛn pipul dɔn si am ɔl ova se da man de dɔn pe sɔm ɔf in yon mɔni. Bɔt wɛn i rich to Dr. Samura Kamara, dɛn rez am rayt ɔp. Wi kam bak to di first lady in corruption saga we di Auditor General bin mek mɛnshɔn ɔf. Instead, wetin di ACC bɔs se, he has to go and do research or investigate from the previous or former first ladies dɛm. So wetin wi de si na ya, it's a clear picture se pɔlitiks de in a big play. Kam bak to di mayor. Dɛn dɔn put press release, a statement from ACC se dɛn dɔn rikɔva dis mɔni. Naw si wetin di mayor de se. She has never paid a dime. So who should we believe in this picture? What am I seeing? For me personally, I'm seeing politics. A nɔ de, dat mek we mi de tɔk, a de ɔlwez quote misɛf. A de si pɔlitiks in a big play na ya. If the ACC is genuine in fighting this corruption, trust me, by now, you know, dis gɔvmɛnt, pipul dɛn fɔ de trimbul. But what are we seeing? Corruption all over, all over. Te to the extent, te to of recent, wi de gɛt am frɔm, ɛn mi, a nɔ de ɔlwez quote African Express bikɔs fɔ mi, a ɔlwez want fɔ gɛt, a nɔ se dɛn nɔ genuine. Bɔt si, ivin dis registration we de go ɔn, si di kayn big big corruption kes we de ɔnda. Ɔl dɛn tin, yu will never hear a single word from the ACC se na so, na so. At the end of the day, he will be the one to justify it. So politics is all over Triple A, and this regime has made politics so, it's so big that ɛni kɔna we yu pas na pɔlitiks, pɔlitiks, pɔlitiks. Yu tɔk tru, dɛn go brand yu as political person. Yu no, yu criticize gɔvmɛnt, dɛn go brand yu as political person. Anything you do is politics. Ɛn na dat wi de si na di institution dɛm, Triple A. Yu go na di judiciary, i de de. Yu go na di military, i de de. Yu go na di polis, i de de. Politics is all over. And that's not true. It should not ever be in a country that is well underdeveloped like Sierra Leone. So fɔ mi, ɔl wetin a si in dis tin, if dɛn put pɔlitiks insay dis tin, trɔst mi, di mayor go ansa if i pe mɔni. Bɔt if i nɔ pe di mɔni egen, way dɛn put press release se dɛn dɔn rikɔva di mɔni? But let me shock you, Triple A, or let me shock wi listeners dɛm. Wetin dɛn de du wit dɛn mɔni ya? I will go back to wi prɛsidɛnt in spich we i gi wan ɔf di tɛm. Dat mek a se mi, we a de gi mi analysis na dɛn program ya, a ɔlwez lɛk fɔ gɛt evidence base. Wi prɛsidɛnt se ɛni mɔni we dɛn rikɔva frɔm di ACC ɔ frɔm kɔrɔpshɔn, wetin i se i de du am? I se dɛn go bil a first class, state of the art ɔspitul ɔ so. Yɛ? Usay? Dɛn ivin mek mɛnshɔn ɔf di ples, Kerry Town ɔ whatever. Go de if da ɔspitul de dɔn de de. Wit 4 years, this ACC boss has been collecting money, recovering money. Where are all these monies? Where is the state of the art center we dɛn dɔn bil fɔ disease or whatever, we dɛn go ebul fɔ ɛp Sierra Leoneans? So nɔto mi, nɔto dat a de luk. A kin ɔlwez tɛl pipul, ACC nɔto onli fɔ rikɔva mɔni. Dɛn ɔlso gɛt a lot and lot of wok fɔ du. Pipul de onli si di recovering of money fɔ ol kɔrɔpt pipul. ACC should be in place to put system in MDAs so that corruption will be less. ACC should be there to train MDAs to reduce corruption. Nɔto onli nɔmɔ se, oke, dis, dɛn dɔn yɛri kɔrɔpshɔn kes yanda. Ticha dɛn dɔn, wetin dɛn kɔl, dɛn dɔn go ol dɛn, dɛn dɔn put dɛn. That's not only the role of ACC. Dɛn nid fɔ go to WAEC. Wetin WAEC fɔ du fɔ mek pepa dɛn nɔ lik? Ɔl dis tin, that's the role of ACC. Bɔt whenever yu yɛri ACC, as soon as da kes de big, i rich bay ɔpozishɔn, trɔst mi, yu go yɛri am all over. All over, press release upon press release, interview, Twitter, you know, you see it. Wetin de kɔz dat? Na pɔlitiks. Fɔ demonize opposition, demonize ɛnibɔdi we wan kam oppose or stand against this government. And it's not done. If yu nɔ gɛt a clear evidence, fɔ mi, dis na misappropriation of fund. Na dat mek di mayor tɔk am. I se, nɔ we nɔ de we dɛn tɛl dɛn se dɛn tif di mɔni, dɛn it am. Na misappropriation of fund, ɛn na mek dɛn kot di First Lady. If you can hold the First Lady accountable, se yɛs, insɛf misappropriate fund, and then you find am guilty, then the mayor will accept her own. But there is no way, no way. When it came to the First Lady, our landed brother said he has to go investigate the previous First Ladies. Are we really genuine? Dis a se yɛstade. Our politicians de genuine in Sierra Leone? And di ɔda tin we wi go ɛnd wit, Triple A, if wi nɔ tray fɔ shek dis wi kɔnstityushɔn, if wi nɔ tray fɔ, you know, adjɔst wi kɔnstityushɔn fɔ ridyus sɔm ɔf di pawa we di prɛsidɛnt gɛt, bikɔs na in de kɔz ɔl dɛn tin ya. Di prɛsidɛnt de aya ɛn faya ɛnibɔdi, ɛnitɛm. So wɛn i put yu in a position, Triple A, you definitely have to dance to the tune of the president, because he put you or he placed you in that position because he knew you are going to listen to him. If you're going to stand only by your job and criteria, trust me, you will find it difficult fɔ wok wit dɛm. So na dat mek i mek am vɛri klia. I nɔ de put pɔsin na pozishɔn we nɔ de wok wit am. So dɛn kayn tin ya, wetin wi gɛt fɔ se, it's a clear picture. Wetin di prɛsidɛnt se, wɛn i rich to dɛm, ɛniwan we de insay dis gɔvmɛnt, trɔst mi, yu gɛt a difɛns we dɛn de put ɔp. So fɔ mi, na dat mi si, a si politics in it, and it's not done for an underdeveloped country like a Sierra Leone. When you look at the development chart or index, Sierra Leone de dɔŋ dɔŋ. Wi nɔ de kam ɔp. Na dɔŋ nɔmɔ wi de go. It's too sad. A tink na dat na mi yon tek. Thank you very much for having me, sir. Thank you very much, Alpha. Lɛk aw wit Tony, lɛ wi yɛri wetin na in yon tek fɔ dis wan. Welcome on board, Tony. Gɛt di platfɔm. Yɛ, Abraham, thanks for having me. Kushe ɛn kabɔ fambul dɛm. Yɛ, a go tray fɔ bi vɛri, vɛri brif. Wetin na mi ɔndastandin ova dis mɔni issues. Pipul dɛn gɛt fɔ bi reminded se di mɔni we dɛn allege se di mayor misappropriate, nɔto mɔni we go na in akawnt. Nɔto mɔni we dɛn bin de put na in akawnt. Dɛn se i rikrut pipul dɛn we dɛn nɔ go tru di prɔpa procedure fɔ sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, ɛn sɔm ɔf di kɔntrakt ɔ sɔm ɔf di pipul dɛn we i briŋ kam, dɛn bigin allege se i briŋ wan in padi we ɔ dɛn kayn tin dɛn de. Yu ɔndastand? Ɛn wi ɔl yɛri wetin di CA bin se, Festus Kali bin se we i bin de 98.1 ɛn ɔda media houses dɛn we i bin de. So ACC bin de luk into dis mata. So if you notice, the mayor in point was, after an audit report, Parliament fɔ luk ova ɔ fɔ luk at dɛn dɔkyumɛnt dɛn de ɛn si usay pipul dɛn de we dɛn dɔn misappropriate mɔni, ɔ usay dɛn de supporting documents dɛn nɔ de fɔ some of the issues raised in the audit report fɔ mek dɛn fala ɔp ɛn gɛt di MDAs dɛn de fɔ mek dɛn pe those missing funds dɛn de ɔ mɔni we nɔ properly documented fɔ. So wan issue we bin rez, we rez eyebrow, was the one we dɛn se di mayor employ sɔmbɔdi we na in padi and this and this and that. So we Anti-Corruption se bikɔs dɛn nɔ fala di rayt procedures, dɛn mɔni dɛn de fɔ be refunded back. Udat in akawnt dɛn bin de krɛdit di amawnt dɛn de? It was not the mayor, it was somebody else. So ivin if na di bak ɛnd sɛf se di mayor se, "Oke, na mi padi, lɛk we mi ɛn Abraham de so, a se, oke, nɔ wɔri, yu, ɛn si na yu dɛn de gi di jɔb, a go rifɔnd yu di mɔni." It's not me that actually make the payments. And it's his right. Sɔmbɔdi in akawnt dɛn dɛn bin de put dis mɔni. So if una se wi fɔ gi bak di mɔni, usay yu fil se da mɔni de de kɔmɔt? Na una fil se na mayor fɔ kam pe di mɔni? Nɔ. I ɔlrɛdi dɔn kɔmit in yon kraym, se i nɔ fala di due process fɔ aya sɔmbɔdi. So if i de se nɔto in mek di pemɛnt, she's right. 100% rayt. Nɔto in mek di pemɛnt, but there was someone we dɛn bin de pe, we dɛn allege se dɛn misappropriate. So di pɔsin dɔn mek in yon pemɛnt ɔ whatever portion we i gɛt fɔ pe, na in dɔn pe. So she's really right. Bɔt we dɛn want fɔ go into specifics, especially wan tin bɔt wi Salon, jɔs lɛk we Alpha se, ɛvritin characterized by politics. So in fact, certain nyuz dɛn de, dɛn nɔ de ivin gi di ful details. Ivin di wan, ivin Lamrana we mi de intavyu, i nɔ gi di ful details. I jɔs preface ɔ jɔs, I mean, extract se, o, dɛn se, bɔt dɛn se, nɔ. Sɔmtɛm yu nid fɔ mek yu dip dɔŋ, lɛ yu gi pipul dɛn di ful details. Wetin na bin di rizin way dɛn se yu fɔ mek dis pemɛnt? Bikɔs a lot of people naw gɛt baffled bikɔs dɛn fil se, I mean, dɛn nɔ gɛt di details wɛl. So if a nɔ sho wetin na di rizin we yu fɔ rifɔnd dis mɔni fɔ, wetin ɛn wetin, na in yon jɔb dat he's a journalist. Dat na, I mean, na in yon profɛshɔn. Yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ gi pipul di details, bɔt ɛvri tɛm, it's just like we ɛvribɔdi, I mean, pipul dɛn de kɔmɛnt ɛn ɛvritin. Mek wi nɔ de put tumɔch pɔlitiks in a lot of tins dɛm. Fɔ mi, a nɔ gɛt, I mean, a kin ɔlwez, mi kɔnshɛns kin klia we i kam to Salon bikɔs a de Salon ɔmɔs yiaz. A nɔ wan de wok fɔ gɔvmɛnt instityushɔn. Ɛn a nɔ wan de pɔsin nɔ go tɛl mi se, si mi na mi Facebook pej, yu si mi dis. I'm a free thinker. Yu ɔndastand? Bɔt wetin rayt, lɛ wi se am. Di mayor nɔto in mek pemɛnt. Sɔm pipul de se, o, i de lay, i de dis, i de dat. No. There was someone hired bikɔs i nɔ fala di due process. We gɔvmɛnt se, ɔ Anti-Corruption se, rather, nɔto gɔvmɛnt, Anti-Corruption se, yu nid fɔ mek dis pemɛnt bak. Yu ɔndastand? Na dat apin. So a nɔ wan go into all the detail because a lot of things have been said by host friend and Alpha. Bɔt fɔ mi, dat na di essence. Yu no, a lot of cases dɛn we wi de si. Mi, nɔto jɔs di mayor a want fɔ mek Anti-Corruption de wetin. Mi na man we ɔlwez a de se dis on dis program. If palimɛnt de du dɛn wok prɔpa, aw dɛn fɔ du dɛn wok, yu ɔndastand? Ɛn dɛn ivin ACC de du dɛn wok. Ɔldo wi no se dɛn de cherry pick ɛn dɛn de pe preference in certain kes we dɛn gɛt intrɛst in. Most of dɛn instityushɔn dɛn de we ɔdit ishu rez, dɛn fɔ tres dɛn. Wi si we di ol tin, bɔt Salon, we sɔntin apin, na 1, 2, 3 de, i dɔn, da hype, i dɔn. Those institutions dɛn we de tek mɔni, dɛn nɔ de akawnt fɔ, dɛn fɔ tres dɛn likewise, aw dɛn de tres di mayor. Ɔl dɛn MDAs dɛn de we dɛn de allocate mɔni fɔ wata, fɔ basic tins dɛn, certain projects dɛn we wi nɔ de si. Ivin lɛk we Alpha mɛnshɔn bɔt state of the art ɔ diagnostic center we wi nɔ de si. Wi fɔ de aks kwɛstyɔn, sɔmbɔdi fɔ aks kwɛstyɔn se, dɛn mɔni dɛn we a bin dɔn kɔlɛkt, we una bin se na dis una want fɔ bi, a nɔ si am. Those are corruption issues as well. Nɔto fɔ se di mɔni nɔ de. If na donor mɔni wi de wet fɔ du dɛn tin dɛn de, wi kin ɔndastand. All these ministries, departments, agency, these are allocated the taxpayers' money or loan dɛn we dɛn tek. Those loans have to be paid back by Sierra Leoneans one day, whatever. Ɛn those loans dɛn gɛt intrɛst. We if wi nɔ ebul fɔ pe am, wi pikin dɛn de kam pe sɔm ɔf dɛn loans dɛn de. Yu ɔndastand? So wi gɛt fɔ aks kwɛstyɔn. Anti-corruption nɔ jɔs gɛt fɔ stɔp de. Bɔt at times, a kin ɔndastand. Who pays the piper dictates the tune. Dat de na wi gɛt fɔ gɛt na wi ed. It's just the way a lot of pipul de kray bɔt registration, registration. Who pays the piper dictates the tune. Na in de apin na Salon. Na extreme cases dɛn yu si pipul dɛn we gɛt integrity na da wi kɔntri de. Pipul dɛn we wan stand tɔl se, nɔ, a gɛt mi kɔnshɛns we a de sav. Na dɛn de kam awt ɛn bi ɔnɛst. A lot of pipul, udat gi am jɔb, na in allegiance de to. Jɔs bikɔs i no se dis man na in put wetin dɛn kɔl na wetin. Pipul dɛn nɔ de wok egen na Salon fɔ integrity. Dɛn de wok fɔ dɛn pɔkit, fɔ dɛn yon pasɔnal bɛnifit. Wetin a de bɛnifit? If a lɛf dis jɔb, a bigin tɔk bɔk. A gɛt a frɛn we mi ɛn we i de dis gɔvmɛnt. We a kin tɛl se, bɔ, mi man, na so, na so, na so. Di man de no. Sɔm ɔf dis issues we wi ɔl de rez naw, if yu se dɛn nɔ no, dɛn no. Dɛn man dɛn dɔn de lɛkɛ we a de tɔk so bifo dɛn go into pɔlitiks, bifo dɛn ivin gɛt apɔyntmɛnt, dɛn no. Bɔt yu we tɛl yu se, mi man, una we kɔmɔt ovasi kam naw, una ɔt pas di man dɛn we de. And it's true. Yu de si am. Ivin we wi de so na di diaspora, wi de mek di meaningful contribution. Di de we dɛn put wi ɔnda, wi de wɔs pas sɔm ɔf dɛn. Na in wi de si. Sɔm ɔf dis pipul we de dɔŋ de, we de wetin dɛn kɔl so, we de it embezzle mɔni. Sɔm ɔf dɛn dɔn de naw, i dɔn gɛt mɔgej we i nɔ ivin pe fɔ it. I nɔ ivin probably pe 30% of it. I gɛt big wetin, i wan liv da kayn big layf. I wan fɔ sho se, yɛs, a de Salon naw, a gɛt dis pozishɔn. Wetin yu de ɛkspɛkt? So we pipul de, ɛn i visible. Dan di pɔsin nɔ nid fɔ tɛl yu se di pipul dɛn we de go, dɛn mɔ kɔrɔpt dan di pipul dɛn we de. Most of the people serving in this regime na people from the diaspora. Yu no, so dat, I mean, dɛn fɔ se dɛn nɔ no, bɔt di man de ɔt. Sɔm man dɛn nɔ bin ivin gɛt land. Wetin mek yu fil se man dɛn de go ɛn kapu kapu land dɛn so? Yu si di kayn amas we pipul dɛn de fɛt fɔ land. Dɛn gɛt wan ol eria, a nɔ wan kɔl di nem, aw dɛn kɔl di eria. Bikɔs dɛn nɔ bin ivin gɛt natin. Nɔto mi ɛn yu we gɛt, se wi gɛt prɔpati dɛn we wi dɔn akwaya na Salon, wi gɛt. Sɔm ɔf dɛn pipul dɛn jɔs gɛt PhD stret, dɛn nɔ bin gɛt no land, no os, no natin, ɛn naw dɛn de tray fɔ gɛt ɛvritin. So wi kin ɔndastand. Who pays the piper dictates the tune. Na in mek i ad fɔ mek yu fɛt kɔrɔpshɔn na Salon bikɔs it's whatever. Lɛ wi nɔ de tek lɛk se na di meyɔ wan gɛl na in de tif, na in wan gɛl de du dis. Nɔ. Lɛ wi chɛk. Ɔl dis ministry, department, agency, dɛn ɛvri ia, mɔ bɔjɛt ɔ mɔni allocated to those ministry. Wi stil de kray fɔ wata. These are all historic problems from 19 almost, 17 Ogukpong. Wi stil gɛt da sem dam de. Nɔto fɔ se dɛn nɔ de no se dis dam, kɔmɔn sɛns nɔ de, emotional intelligence fɔ se dis dam wi nid fɔ ɛkspand am. Nɔto fɔ se da sɛns nɔ de, ɔ wi nid fɔ wok ɔn wi pipeline dɛn, chenj sɔm ɔf dɛn rɔsti payp dɛn. If yu se dɛn nɔ gɛt dɛn sɛns, they have it. Bɔt sɔm ɔf dɛn man bin dɔn de 15, 20 ia, i nɔ gɛt jɔb. So man, wetin yu ɛkspɛkt? Yu fil se i wan go bak to da po we i bin de, da pɔvati we i bin de, we i nɔ ivin, dɛn se na rɛnt i bin de rɛnt ɔ na apatmɛnt i bin de liv ɔn, na dɛn ples, fri awzin ɔ fri wetin? Nɔ. So na dat mek i vɛri difikɔlt. Sɔmtɛm a kin ɔndastand di anti-corruption institution bikɔs, I mean, a kin ɔndastand. Bikɔs, I mean, dɛn se a house divided by itself or whatever will fight against itself. Yu no, in jɔb, rili difikɔlt. Let's call it a spade a spade. Being anti-corruption bɔs na Salon, we yu no se di man we de tif mɔni, na di man we gi yu jɔb, na in padi dɛn, we na dɛn de gi am mɔni, na dɛn de liv bay dɛn swɛt. Yu fil se i izi fɔ lɛ yu fɛt da kayn kɔrɔpshɔn de? I nɔ izi. Most ɔf di man we de tif so, na, I mean, di prɛsidɛnt in man dɛn, dɛn ɔl bin dɔn kɔntribyut, so dɔn pe dɛn dues. Most of these guys have paid their dues long since. So naw na payback. Yu jɔs lɛk we dɛn se return on investment, ROI. Dat yu de si dɛn de du so. So politics in Salon is like business. It's not about integrity. It's not about pipul want to serve dɛn conscience. Pipul want to se, a want fɔ lɛf legacy. Di onli legacy dɛn want fɔ lɛf na dɛn yon pasɔnal legacy. Se, a bil big os na dis ples. A gɛt big big motoka de. A bil, a gɛt houses. Dat na dɛn yon legacy, dat na we dɛn want fɔ lɛf. But when you talk about national legacy, sɔntin we yu go lɛf, we yu go se, yɛs, mi we a bin de as Guma Valley bɔs, na dis a du. We yu gɛt legacy, yu ebul pɔynt, if yu kɔmɔt sɛf tumara, wi go pɔynt se, na dis yu lɛf. No, they don't have that interest. They don't have that. So lɛ wi nɔ de luk kɔrɔpshɔn se, o, na di meyɔ de lay, di meyɔ de lay. What about the basic things dɛn we wi de sɔfa fɔ te tide we money has been allocated? Audit report, dɛn nɔ ebul fɔ rifɔnd. Sɔm dɔkyumɛnt nɔ de, natin nɔ de. Sɔm ministri dɛn de, 3 years now, dɛn nɔ de pripia financial statements. Those are the things we should be fighting against. Bɔt pipul jɔs fil se, o, di meyɔ de lay, di meyɔ de lay. What about the big issues dɛn? What about di big wan dɛn we fɔ gɛt, we state fɔ gɛt ɔspitul dɛn we gɛt state of the art? We can build an institution, ɔspitul we pipul dɛn go de kɔmɔt awt fɔ Calliaqua, pipul dɛn de go Ghana. Those are missed opportunities. Those are grey areas we can invest. Pipul dɛn ɔlman de go Ghana. Yu no ɔmɔs dɛn de inject into the Ghana economy, foreign exchange? Na wi dɛn fɔ de kam to. So Guinea, dɛn ɔda kɔntri dɛn, Liberia we de neba, if wi bil institutions dɛn na da wi kɔntri de, bil kɔlɛj, gɛt soba hostels dɛn. Pipul dɛn de kɔmɔt na Amɛrika, de sɛn dɛn pikin dɛn na Ghana fɔ go skul, fɔ go kɔlɛj. A de si Amɛrikin, a no wan Amɛrikin bɔbɔ, na ay bɔn ɛn ɛvritin. I de na Ghana de stɔdi. Bikɔs wetin i de strive fɔ stɔdi? African sɔmtin, sɔmtin. We cannot boast of institution dɛn. Ahmed Bah de na dis grup. Mi ɛn Ahmed Bah wi de du masters na Fourah Bay College 2010. Wi de kam dɔŋ fɔ kam fɛn chairs. Da bildin we dɛn kɔl, wetin dɛn kɔl bildin, we da tɔl bildin we de de. Dis state of this particular, we wi se, so many things dɛn we de kray lɛk se na di mayor dɔn put Salon biɛn, biɛn, biɛn. Nɔ, lɛ wi go bak. Di pɔlitishan dɛn we dɛn put na wi kɔna, dɛn nɔ gɛt integrity. Majority nɔ gɛt integrity. Dɛn nɔ ɔnɛst to di pipul. Yu go si jɔs se dɛn go bigin trowe mɔni during dis ilɛkshɔn. Trowe mɔni, mɔni we fɔ tek bil instityushɔn, we fɔ tek bil ɔspitul. Yuz dɛn mɔni fɔ put ɔspitul bɛd dɛn. Impruv on infant mortality. Luk aw pipul dɛn de day. Wrong diagnosis. Those little things dɛn we pipul dɛn fɔ du, o, mayor de lay, mayor de dis. What about di wan dɛn we de, we ol big pozishɔn, we de lay pan wi? Dɛn de luk yu na yay, dɛn de lay pan yu. So na di sityueshɔn, ɛn lɛ wi nɔ de castigate pipul dɛn we wi no di prɔblɛm na Salon. Who pays the piper dictates the tune, Abraham. I at fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na Salon bikɔs sɔm ɔf dɛn gay dɛn de, mi ɛn yu no sɔm ɔf dɛm. Wi nɔ wan nem names. Wi no aw wi ɔl de na dɛn say ya. I mean, I'm not taking it, but it's hard. It's frustrating. Don't focus on the ball. Don't focus on the ball. Don't forget about the man. Focus on the ball. Salon gɛt a bigger thing we wi kin achiv. Wi de luk at mayor, mayor, mayor. Yɛs. Da uman de tɔk se dɛn de gi pamit. So udat de gi pamit? Dɛn go bil na watawe dɛn. Those are the things dɛn we wi fɔ de luk at. Sɔmbɔdi dɔn go bil na watawe, bil structure dɛn. Udat gi am land pamit? Di sem, di wan dɛn we wi de tɔk bɔt. Sɔmbɔdi dɔn tek brown envelope. I nɔ wan no di repercussion. I jɔs go gi land pamit. So the work of the woman is very difficult, it's very hard. It's very difficult. Lɛ nɔbɔdi go put politics in this whole thing. And it's your take. Who pays the piper dictates the tune. Na in mek i at fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na Salon. Ben Khalfallah, dis jɔb, i difikɔlt. Ɛnibɔdi we dɛn go put, i go difikɔlt fɔ am. Bikɔs sɔm ɔf di brɔda dɛn we de arawnd di prɛsidɛnt, tɛl mi, I mean, yu si. Sɔm man naw de fɛt fɔ gɛt land. Sɔm man naw de fɛt fɔ bil. Na bil nɔmɔ dɛn de bil. Bil, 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 bil. Okay, thank you very much. Na bil dɛn de bil. Now we look at the bigger picture. Nɔto so lɛk, at least di mayor in gɛt profɛshɔn, she's a chartered accountant. What about sɔm ɔf dɛn dɛn we kɛr big portfolio ɛn a PhD? Yu nɔ ivin no wetin i de du na ovasi. Dɛn naw dɛn ɔl de gɛda gɛda, ɔlman de gɛda gɛda, ɔlman de gɛda gɛda at the detriment of people, taxpayers' money. Mɔni we dɛn kɛr as lon fɔ mek ɔ grant fɔ mek wi divɛlɔp wi kɔntri. Smɔl population lɛk dat de, less than 8 million or 10 million. Wi de stil strɔgul fɔ di basic things, di basic, basic things. So wi de tɔk bɔt investment. Naw dɛn go put big investment yanda. Na those things dɛn de du. Investors kam, dɛn du due diligence. I wach parameters ɛn si se if ɔda kɔntri dɛn we gɛt di comparative advantage more than us, dɛn go there. They don't come to us. Ɔl de wi de beg, ɔl de wi de beg, ɔl de wi de beg. Yu gɛt famili sɛf we ɔ kam beg, so yu de lɔk yu domot, tɛl di pikin dɛn se, una tɛl am se a nɔ de. Na da sityueshɔn de naw, dɛn de se, na mek wi prɛsidɛnt go fes embarrassment. Bikɔs if di say we i de go dat, dɛn fil se di nɛks tin na beg bak wi de go beg. Bikɔs dis beg waka waka, di prɛsidɛnt de waka waka, na dis say i dɔn kɛr. So wi no we wi de go na beg nɔmɔ. We have infrastructure we can build upon. Kenya have Safaricom. No, I mean, and you just, sometimes you frustrate. I mean, sometimes a nɔ kin ivin want fɔ se bikɔs di prɔblɛm, wi ɔl no di prɔblɛm. Wi de ple pɔlitiks arawnd di prɔblɛm. We just do the basic. Money been allocated, let them do the things, let them do the job. Nɔto pɔynt pan wan gren pɔsin lɛk se na in mek Salon de biɛn de lɛkɛ tide, ɔ dat we go. No, there are bigger issues na da kɔntri de we wi fɔ bigin pɔynt finga, nɔ ple pɔlitiks. Nɔto bikɔs mi ɔnkul dɔn gɛt ministerial position, de gi mi $1,000, $2,000, so a de si di tru, a de bɛn am. Bikɔs na in de mek pipul de kɔmpromayz di tru. Nɔ, da mɔni we yu ɔnkul de gi yu so na mɔni fɔ tek divɛlɔp di kɔntri. Nɔto mɔni we fɔ gi fambul. Na mɔni fɔ divɛlɔp di kɔntri we wi ɔl go bɛnifit. Investors dɛn go kam, wi pikin dɛn sɛf we bɔn na ovasi, dɛn go go, dɛn se yɛs, na ya mi papa kɔmɔt, na ya mi mama kɔmɔt. Bɔt yu go de, natin nɔ de, pikin sik sɛf, yu de rɔn fɔ kawnta. Pipul dɛn de, dɛn sik na ovasi, dɛn nɔ ebul fɔ go na dɛn kɔntri bikɔs we don't have the facility fɔ tek kia ɔf dɛn. O, i ɛkspɛnsiv. Dɛn wi de stil de kray, wi de ple pɔlitiks, wi de fɛt wisɛf. No, there are bigger issues na Salon. Don't forget about the mayor. Now look at the big pipul dɛn we de. Luk Sierratel, ɔmɔs dɛn go tek. Sierratel de day. Ɔmɔs milyɔn? Lɛ sɔmbɔdi chɛk ɔl dis ripɔt ɛn si. Lost opportunity. Africell ɛn Airtel de mek big mɔni. Yu no wetin na di returns ɛvri ia? We wi fɔ dɔn tap into da resources de. These are the bigger picture wi fɔ de channel. Nɔto fɔ de wach mayor se, o, mayor de lay, mayor de dis. There are bigger issues na da kɔntri de. I mean, Abraham, that's my own take. Okay, thank you very much, Tony. Yeah. Lɛ a bring kam Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin na in yon take on this one. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks to all wi listeners and viewers dɛn. And thanks to the source of information we yu dɔn ebul fɔ bring forward to wi. Regarding dis issue we dɛn kɔl di ledi fɔ kam on di hot seat, wetin mi si, a nɔ de tray fɔ pɔynt a finga se i luk guilty of di mɔni. Bɔt wetin first of all wi gɛt fɔ luk, di mɔni, first of all, nɔto mɔni we dɛn se i tek, i actually yuz out of funds without of even accounting fɔ am. Bɔt ya na inappropriate spending. Bɔt if yu luk, na tu tin dɛn parallel ya. Di inappropriate spending we dɛn de akyuz of, ɛn dɛn yu gɛt on the other side the cost of the cuts we dɛn dɔn gɛt na di kawnsul and the lack of the collaboration and duplication of money, funds and duties and streamline, because that was one of the points we wi bin si de kam ɔp. So looking at di issue ya we de wok parallel, di gɔvmɛnt gɛt in yon say we dɛn de kam ɔp. Dɛn wi de si di kwɛstyɔn we de kam ɔp, se dɛn de du dis bikɔs ɔf dis ɔ bikɔs yu na belonging to dis. Bɔt na projɛkt actually we i bin gɛt fɔ du, transforming Freetown, we i bin fia in di capacity. Bɔt dɛn se i dɔn go yuz mɔni we i de yuz in traveling and inappropriate fɔ lɛ di wok go go. Bikɔs di pɔsin, first of all, we i kam, dɛn se i nɔ kam tru di rayt chanɛl of local authority, di we dɛn fɔ employ sɔmbɔdi ɔ recruit. So dat bin gɛt fɔ gɛt agyumɛnt de. Di mayor de se na professionalism i nid ɛn pipul dɛn we technical ɛn di sɔpɔt. Bɔt pipul dɛn se, wɛl, aw i go tru in terms of aw i gɛt di jɔb, dɛn nɔ advatayz am, na pɔsin we dɛn jɔs gi in terms of wetin i non-content jɔb. So a biliv se dat non-content we di kɔmpitishɔn we dɛn nɔ de fɔ se di jɔb we di mayor bin gi dis pɔsin ya, dɛn bin compete bin de fɔ am, dɛn pul am lɛk a procurement, sɔmbɔdi fɔ tɛnda, yu no, lɛk tɛnda sɔntin. Na da eria de dɛn de se, wɛl, lɛ wi fɛn we, dis tin i nɔ rayt. Bikɔs ɛni mɔni we go de, wi de tek se i nɔ klin. Bɔt wit di ɔda aydia naw, di sɔbjɛkt, yu de si if na global effect, see, the one is good and the one is bad. Bɔt ya, di gud tin is na sɔmbɔdi dɛn de fɛn we sabi fɔ du sɔntin. Na sɔmbɔdi we bin dɔn kam ɛp. Bɔt di ɔda say, di gɔvmɛnt de se bak naw, dis pɔsin mɔni we i de go spɛn so, dɛn go we i de travul so, dɛn mɔni dɛn de ɔl, i nɔ sɔpoz fɔ dɔn disburse dɛm. So here comes the time we dɛn de pe di mɔni. So the accountant side of the government, the local authority se, nɔ, da mɔni de wi spɛn am ril. Ɛn dɛn di corruption section de kam fɔ kam chɛk. Bɔt egen, dɛn de se di buk we na di guidebook ɔ di law book or whatever buk we de, we na di audit we bin de gayd dɛn da momɛnt de fɔ se na in dɛn fɔ tek dɛn luk, dɛn dɛn diskɔs am fɔ no if dis tin ya we dɛn akyuz fɔ gri, dan dɛn bypass am wit di ɔda route we dɛn go. So these are all the things dɛn we yu de aks bɔt, if na process and procedure dɛn we dɔn go tru wɛl. Bɔt wi dɔn si se accountability of each mɔni, wi de si am. If na flayt in mɔni, dɛn de si di tikɛt. If na dis bedrum, dɛn de si di tikɛt. If na otɛl, dɛn de si di tikɛt. So, bɔt bikɔs dɛn se inappropriate, ɛn da say de naw, whether the inappropriate is the frequency or di tɛm we dɛn gi di pɔsin, nɔto rayt pɔsin fɔ go. Bɔt a biliv se dɛn de luk se di mɔni we stil di pɔsin de gɛt, bikɔs i nɔ kam de tru di local authority method we dɛn se fɔ employ sɔmbɔdi, wɛl, da mɔni we i de it, i nɔ rightful. So this is the argument we de ya, bikɔs ɔl ɔda eria we di PO de se, dɛn dɔn kɔl am fɔ dis, dɛn dɔn kɔl am fɔ INGO, dɛn NGOs dɛm, mɔni funding grant, World Bank, IMF mɔni we dɛn de gi, ɔl di wan dɛn de, di wan we dɛn gi in terms of that resilience Freetown. So ɔl dɛn mɔni dɛn de dɔn si, dɛn dɔn go dɛm, dɛn dɔn gi am, i dɔn gi akawnt we klin. So there was grant we dɛn gi am, dɛn dɔn kam chɛk, i go usay i gɛt fɔ go. So i kɔt naw di eria se, is there an area where di chanɛl de wok wɛl, ɔ wi gɛt fɔ luk mɔ aw di structures dɛn gɛt fɔ bil dɛm? Yanda we di mayor de kɔl ɔf, wherein dɛn nɔ go de duplicate funds, duplicate duties, udat dɛn gɛt fɔ lɛ dɛn ɛp fɔ tren, dɛn embark dɛm, ɛn dɛn gi dɛm dɛn yon duty and function, ɛn gi dɛm di rayt bɔjɛt, ɔ dɛn fɛn we we dɛn go gɛt source of revenue. So these are the things we complicate. Ivin do wi nɔ go want go fa to se, o, wɛl, wetin dat gɛt fɔ du in terms of the source of revenue we di central, di FCC de du, ɔ usay dɛn de gɛt dɛn mɔni. So yu go bigin de aks, wɛl, dis source of we dɛn de gɛt dɛn mɔni, na source frɔm taks, ɛn property tax ɛn ɔda tin dɛn. Dɛn yu si bak da say de bak, i nɔ de wok wɛl based on wetin dɛn de gɛt de ɛn aw di gɔvmɛnt nɔ de streamline, udat gɛt fɔ tek, udat gɛt fɔ gi authority, ɔ udat gɛt fɔ du dis. So it all comes down to aw gɔvmɛnt gɛt fɔ tray luk aw dɛn challenges ya de kam. So fɔ future references dɛn, ɔl di institutions dɛn we dɛn gɛt, dɛn sɔpoz fɔ tray gi dɛn dɛn yon capacity we dɛn nid. Jɔs lɛk a capacity of the land business we yu se dɛn de tray fɔ gi am, we dɛn de tɔk of devolving fɔ gi pɔsin pawa in terms of in rights and everything. Bɔt di men tin na, sɔmtɛm dɛn de rayt am nɔmɔ, bɔt i gɛt fɔ bi theoretical, we di pɔsin go go du wetin dɛn gi am in practical way fɔ se, na dis na yu duty we dɛn assign to yu, i ɔl rayt dɔŋ, ɛn wi de si aw i de streamline across all the other boards dɛn we related to dɛn development area fɔ local. So this is the area we dɛn gɛt fɔ de luk. Dɛn divɛlɔp dɛn tin dɛn, wɛda dɛn gɛt fɔ de sɛn fɔ go tren, dɛn go tren am. So dat sɔmbɔdi nɔ go se, wɛl, we ɛmplɔy dis pɔsin ya. So these are the loopholes we gɛt fɔ luk. Ɛn recommendations we dɛn kin gi, especially we dɛn kin du auditing, bikɔs auditing kin difrɛn. Dɛn gɛt di wan we na di finance, dɛn kin gi di performance, dɛn kin gi ɔda difrɛn tayp audit. Ivin dɛnsɛf kin du dɛn internal audit. Dɛn kin kam, dɛn gi suggestions. So dat pipul dɛn go tray de luk into di eria, aw dɛn go structure pipul dɛn, dɛn go yuz dɛn mɔni dɛn fɔ lɛ pipul dɛn go go. Udat gɛt fɔ atɛnd sɔm say we i fɔ impɔtant fɔ go, i go de. Na da pɔynt de mɔ misin naw, bikɔs based on the inappropriate spending, it's all relate to udat dɛn ɛmplɔy ɛn aw dɛn ɛmplɔy am. And then the interested persons dɛn naw, wi dɔn si sɔm of di fyu dɛn we dɛn akyuz. Bɔt ya naw dɛn de tray fɔ bypass, wi nɔ go no if di pɔsin we dɛn kɔl se lɛ i go surety fɔ, i bin favour ɔ i nɔ bin jɔs want fɔ gɛt involved, or the people have paid this money, lɛ dɛn nɔ go gɛt prɔblɛm bikɔs yu dɔn se di mɔni we dɛn it illegal. Not because dɛn actually tek am in terms of procurement, dɛn dɔn go bay sɔntin we dɛn se na so in prays, excuse me, dis na so in prays de. Bɔt dis na sɔntin we dɛn se dɛn akyuz dɛn bikɔs dɛn nɔ legally, they are not gone through the process of tender fɔ lɛ dɛn gɛt da jɔb de. So this is the point mɔ we di NCC de tray fɔ capitalize ya, we yu de fɛn ɔt se dɛn we involve, dɛn de gɛt wɔd fɔ se. Bikɔs finally, dɛn de may bikɔm mɔ di final pɔynt we dɛn de ɛnd pan se, a nɔ it, a nɔ tif, a nɔ misyuz mɔni. Na una de se the money is inappropriate. Bɔt di purpose we mi bin put am fɔ, i de wok bikɔs na sɔntin i de. Ɛn i ivin gi an example of products of wetin i du. Bɔt wi nɔ no nɔmɔ naw if dat tri pipul we kam UK, if i relatively proportional or the other thing. Bɔt ɔl dɛn sɔpoz fɔ dɔn du, na di relative proportional, the cost of wetin di tin in outcome we dɛn de du based on di mɔni we ɔl bank ɛn ɔda pipul dɛn de gi dɛn. Bikɔs nɔto gɔvmɛnt directly de gi dis mɔni, na frɔm di funds. But this is the point of udat gi di mɔni. A gɛt dis, di Irish pipul dɛn bin de, ɛn ɔda pipul dɛn bin de pan dɛn mɔni de. Bɔt ɔl dɛn mɔni de we dɛn dɔn chɛk, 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 dɛn nɔ ebul fɔ kech usay dɛn go kech. So it all comes down to fɔ se naw, if una de tray fɔ kɔl se dɛn mɔni de nɔ de, una gɛt fɔ pul barrier dɛn fɔ lɛ una go ebul fɔ stɔp dɛn tin dɛn na fɔ tumara. Bikɔs if divɛlɔpmɛnt kam, na wetin i go gɛt, i kam briŋ fɔ du. Bɔt if again una de se dis mɔni is misused, bɔt yu gɛt fɔ chɛk naw wetin da mɔni de, if wetin i ikwal fɔ. If i nɔ ikwal fɔ da wan de, dɛn unasɛf drɔ bak ɛn aks di kwɛstyɔn, way wi de gɛt prɔblɛm wit di lokal gɔvmɛnt? Una dɔn ɛva chɛk di rizin di fɔlt de, ɔ wi are pressing on the points dɛn more, other than looking at the structure? Bikɔs una de tɔk at one point se dɛn nid devolving. Wɛl, devolving na di rizin way yu de tɔk of di land mitin dis pɔsin ya so. So una go gɛt tin dɛn. If ɛnitin we yu want fɔ du fɔ divɛlɔpmɛnt, na wan pɔynt. Bɔt if yu gɛt hiccups along the way, and then towards the end, yu gɛt a decision body we de kam se, na dis apin, na in kin kɔz dɛn conflict, na dis intrɛst de fɔ dis, dɛn go bigin de tɔk dis, ɛn di man go gi in yon pɔynt. Bɔt wetin mi de tray fɔ pɔynt ya, mɔ lɛ de tray fɔ bil di structure ɛn luk usay dɛn go ebul fɔ de spɛn mɔni. Bikɔs luk at recently, yu gɛt dis prɔblɛm. Bikɔs rayt naw, ɔl dɛn tin na adaptation. Yu gɛt African Adaptation and Acceleration Program. Yu gɛt da we dɛn du na Netherlands recently, di fifth. So dis wan dɛn du am fɔ Africa fɔ adapt. Bɔt na dɛn kayn tin dɛn yu go ɛkspɛkt se we are going to be sending more delegates, ɔ wi prɛsidɛnt ɔ minista go de go to. But this has gone past we i bi se na say we pipul dɛn invɔlv, di Senegalese prɛsidɛnt go, di Ghanaian prɛsidɛnt go, di fyu ɔda pipul dɛn go, atlet invɔlv, di Kenya prɛsidɛnt we bin go so, Uhuru bin de, na in na bin di chiapɔsin, very active. So yu si, dɛn wan ya dɛn go ples we dɛn want fɔ go, so dat dɛn go ebul fɔ gɛt sɔntin working in concert with dɛn yon patna dɛn. If na lokal gɔvmɛnt, dɛn kam, dɛn inklud dɛn. So, bɔt dɛn tin dɛn ɔl, wi de lɛf dɛn awt. So wi de wet nɔmɔ. If pɔsin dɔn go tray, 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 go gɛt in yon patna, i bring am, ɛn dɛn prɛshɔ bigin de kam. This is what wi de si se na di pɔlitiks we de go rayt naw. Not the point se the money was not spent, bɔt a biliv se na more of transportation and based on di pɔsin expertise ɛn wetin i dɔn du, and based on wetin dɛn fil se dɛn ebul fɔ awɔd am, bikɔs nɔbɔdi nɔ bin de fɔ fil, ivin do dɛn bin se way yu nɔ bin tren ɛn way yu nɔ bin capacitate di bɔdi we yu gɛt. Well, dis na anɔda chalenj. If una no se i bin gɛt bɔdi we fɔ capacitate, these are the things we yu gɛt fɔ wok so dat yu gɛt pipul dɛn we de wok dat consolidate fɔ wok togɛda, lɛ di kɔntri go ebul fɔ divɛlɔp fɔ di pipul dɛn yon sek. Bikɔs if pipul dɛn yon sek, dɛn de gɛt cost cutting, una de gɛt cost cutting, una de kɔt di kɔst ɔf wetin di fɔnds dɛn we dɛn fɔ kam to a particular institution, ɛn dɛn at that point dɛn, a no se fɔnds nɔ de kam, bɔt egen, pipul dɛn de tray fɔ lɛ dɛn go muv within their resources, ɛn dɛn yu de si se prɛshɔ de de, ɛn dɛn yu de si di outcome. Yu de si di os dɛn nɔ de bil yanda, di rehousing program, sɔm ɔf di eria dɛn, dɛn de manej dɛn we dɛn put ya, kɔt ya. So yu si, dat na in de apin we i de apin behind the scene. Bɔt bikɔs ɔf wi nɔ gɛt egen di sistɛm we pipul dɛn go ɛva no se yu, we a wan gɛt infɔmeshɔn, a go go yanda easily, a gɛt access am. Jɔs lɛk di infɔmeshɔn we di meya se, oke, wɛl, if yu want, yu klik na dis wɛbsayt, yu kam. Dɛn yu kam tɛl mi na if na fɔlt a gɛt. So these are the kind of things bak. Gɔvmɛnt go se, wɛl, wisɛf wi gɛt di klik ɔf dis, na ya di mɔni, ɛn dɛn mɔni de wi dɔn gi una fɔ dis patikyula ia. Bɔt yu go aks tumara di gɔvmɛnt fɔ no ɔmɔs mɔni dɛn go dɔn gi ya, ɔ usay dɛn de gi subvention, ɔ usay dɛn de gi grant. Those infɔmeshɔn dɛn nɔ de de bikɔs wi dɔn de si usay sɔm eria dɛn de lak, ɛn dɛn dɛn nɔ gɛt ivin a sistɛm we na yunifɔm wan bikɔs ɔf wetin dɛn nɔ de stil kech ɔp aw dɛn infɔmeshɔn sharing ya dɛn gɛt fɔ ol dɛn so dɛn go ebul fɔ ɛp pan dɛn bɔku tin dɛn ya, ɛn aw dɛn go go fɔ spɛn mɔni fɔ capacitate dɛn individual. In other words, local content, aw yu de tren di pipul dɛn, ɛnitin, aw yu go ebul fɔ bif dɛn ɔp so yu go avɔyd dɛn tin dɛn instead of progrɛs nɔ go de. Bɔt a biliv se ɔl dɛn tin dɛn kam dɔŋ to aw pipul dɛn go ebul fɔ share di intelligence ɛn ebul fɔ no. Bikɔs di intelligence we dɛn dɔn share, na intelligence naw we dɛn dɔn share, wherein di ACC dɔn gɛt dis intelligence we dɛn se the money is not legally there. Bɔt di intelligence i dayrɛkt to in a way wherein na stil di sem tin dat a de se, na di mɛtɔd ɔf aw dɛn ɛmplɔy pipul ya. So da intelligence de, na in pipul dɛn de agyu naw wit di lɔya dɛn bak se that intelligence is not a real intelligence fɔ lɛ yu ebul fɔ ful ɔp se, are you guilty of an offence? But other than pe, lɛ wi lɛf yu. But looking at the nature ɛn udat dɛn invɔlv, might say, wɛl, mi na weak vessel, a go jɔs disayd fɔ pe am, lɛ a go pul mi an. Dɛn mi go se, wɛl, afta wan, na mi na di bɔs, a ɔndastand. At the end of the day, a nɔ it am. Una tɛl mi usay de tɛl mi. Na dis na in dɔn apin bitwin di wan pati we se in nɔ no udat pe, ɛn dɛn di ɔda pati we dɔn jɔs tray fɔ pe. Ɛn dɛn di wan we de apin wit di ACC, na jɔs a we we dɛn de tek ɔp a kes wherein dɛn de akyuz a inappropriate spending bikɔs ɔf udat dɛn ɛmplɔy, di we dɛn ɛmplɔy am. But it all comes down to aw dɛn gɛt fɔ structure institution, di lokal gɔvmɛnt, di minista, di dis, so dat tins go go bifo. Una nɔ go de spɛn mɔni, dɛn kam, dɛn nɔ go duplicate. If World Bank go gi yanda, dis go gi yanda, ɔ na di minista fɔs go tek dis, ɔ dat de go tek. So let it come into one basket. Yu no se dis na divɛlɔpmɛnt fɔnd de go. Structure these things and things will work out well. Bɔt a onli op se Gɔd go ebul tray gɛt pipul dɛn we go wok in concert, not for the sake of individual mind, but for the sake of wetin de na di an we pipul dɛn want, so dat dɛn ɔl go gɛt fɔ gɛt di praise in the end as citizens of the country we na loyal pipul dɛn rɛdi fɔ go. Thank you very much. May God help the nation. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yes, sir. Yeah. We Tony bin de tɔk jɔs naw? Wetin i se? I se sɔm man na naw dɛn de bil. Tɛl Gɔd mi a gɛt mi pan bɔdi. Rayt naw a de na fam. A de diklia mi asɛt wantin, nɔto so? Sɔm man de vɛks se Triple A, i de dilit. Hey, there are certain times, yu lɛt pipul bi. Bɔt satin tɛm dɛn de bak, fɔ yu yon sanity. If yu kam, yu tɔk bɔt issues, a nɔ gɛt prɔblɛm wit yu. A go kɔrɛkt yu lɛk aw a kin kɔrɛkt. Bɔt yu kam, yu atak mi personally, trɔst mi, yu de go. I don't have time for that. Nɔ, nɔbɔdi nɔ de pe mi na ya. Nɔbɔdi. Ɛn nɔto se na bikɔs ɔf pɔlitiks mek a sidɔm na ya. So if yu de kam bikɔs ɔf pɔlitiks ɛn yu tink se yu want fɔ kam atak mi, trɔst mi, yu de go. Wi de tɔk bɔt issues. Yu go se, "O, bɔt yu de tɔk bɔt di prɛsidɛnt." Yɛ, bikɔs na taxpayer mɔni. Mi, a de pe taks na Salon. A gɛt investment na Salon. A gɛt prɔpati na Salon. A lot of you guys, wɛn las yu go Salon? Una nɔ de go Salon. Una jɔs sidɔm nɔmɔ de hop frɔm wan layf to anɔda. Maybe sɔm ɔda layf dɛn na bikɔs ɔf pɔlitiks, bɔt we yu kam na ya, trust me, you can label me all you want. They did that the last time. Bɔt na ya, wi advocate for the people. Na mek a dɔn tɛl una se, una wet. Smɔl bit smɔl, a de hand over di mayk fɔ di ol. Bikɔs di sem pipul dɛn we yu fil se yu de advocate fɔ, di sem pipul dɛn we de go na nɛt, dɛn nɔ gɛt tin fɔ it, di sem pipul dɛn we dɛn pipul dɛn de sɔfa. These are the same people we de kam, we de mek yeliba biznɛs. So fɔ yu we de se, "O, Triple A, yu nɔ democratic." Nɔ, you are personally. Yeah? Bikɔs wi create dis platform fɔ wi ɔl. Na wi create dis platform fɔ wi ɔl. Fɔ mek wi kam, wi gɛt say fɔ vent. Fɔ mek wi kam, wi gɛt say fɔ tɔk bɔt issues. Bɔt if yu we yu de kam na Triple A, gɔvmɛnt nɔ de kɔt chɛk fɔ mi. Yeah? Di mayor, gɔvmɛnt de kɔt chɛk fɔ am. Di ACC commissioner, na gɔvmɛnt de pe am. Ɛn na wi, na di taxpayers dɛn. So, a want lɛ yu ɔndastand dis tide. A platform was created bridging the gap between the diaspora and Sierra Leone. Ilɛkshɔn de kam jisnɔ. A lot of propaganda dɛn go de we go mek yu nɔ no usay fɔ gɛt real information. If pipul de se, "Mayor de tif, mayor de lay, mayor de tif, mayor de lay," dɛn yu se, "O, Triple A de tek sides. O, Triple A, yu du dis. O, Triple A, yu du dat." Yu kam, yu atak mi personally, trɔst mi, yu de go. Nɔto yu de pe di bil na ya? Ɔ yu fil se bil nɔ de? Yu fil se i nɔ de? Ɔ yu fil se politician de we de? Bɔt las ilɛkshɔn, dɛn kɔl wi SLPP. Dis ilɛkshɔn, dɛn kɔl wi APC. Nɛks ilɛkshɔn, wetin dɛn go kɔl wi? Wi nɔ de chenj naw. Wi de advocate. Usay wi si am, wi de tɔk am. Yu de du yu yeliba biznɛs. Yu de tɔk bɔt ɔl di gud ɔf di gɔvmɛnt to yu yon yay. Prɔblɛm nɔ de de. Yeah? Prɔblɛm nɔ de. Nɔbɔdi nɔ stɔp yu fɔ tɔk yu yon. Way yu wan stɔp mi fɔ tɔk mi yon? Wetin a tɔk na lay a lay? I always keep asking you this question. Whatever I'm saying, na lay? O, yu nɔ de ɛva tɔk di gud ɔf di gɔvmɛnt. O, ɔlwez yu de opoz di gɔvmɛnt. O, na di gɔvmɛnt in fɔlt nɔmɔ yu de si. Bɔt na lay? If na lay, tɛl mi. Ɛn na ya, 360. Ɛni angle we wi want tɔn, na wi de tɔn na ya. 360. Nɔbɔdi nɔ de pe wi na ya. Nɔbɔdi nɔ de stanp ɔp se, "A dɔn gi dɛn envelope, a dɔn bay gas fɔ dɛn, na mi du dis fɔ dɛn." So I just want to understand that. Sometimes you let people slide, but sometimes no. Gɔvmɛnt de pe mi o. Dis nɔto National Broadcasting Network na ya, nɔ. Yu nɔ ɛva se sɛf Triple A, ya $100, ya $200, lɛk aw pipul na pan di bil tide. Yu kam bigin tɔk Triple A na APC, na, a nɔ blem yu. Una lɛf. Fayv kɔls, yeah? Fayv kɔls. A de opin di fon layn. If yu wan bi pat ɔf di program, na jɔs fayv kɔls wi de tek. Na yu opportunity dis. fɔ mek yu vɔys be heard. Yɛs, Ezekiel. 3 minit, sa. Thank you so much, Triple A. Triple A, yu oke fɔ vɛnt? Nɔ at yu ed. But anyways, di mayor bin tɔk a lot of gud tin dɛn we definitely i worth fɔ luk into, bikɔs most of di diskɔshɔn we i bin gɛt na da intavyu de, na most of di tin dɛn we wi de kɔmplen abawt structural issues, we wi nɔ gɛt no instrɔkshɔn abawt aw fɔ plan di siti, yu no. Yu no, di vays prɛsidɛnt bin kam ɛn bigin fɔ stat gud plan fɔ lɛ di siti kawnsil dɛn go ebul plan di siti. Nɔto jɔs Freetown, Makeni, Kenema, Bo, dat fɔ dɔn bi di kes, yu no. Bɔt dɛn, dɛn kam swich am. Yu no, Alpha de ɔlwez tɔk am. I se wɛn wi atach divɛlɔpmɛnt to pɔlitiks, na prɔblɛm. Ɛn na in de apin. So aw yu go si an infrastructure dɛn de bil am na di gɔta, na siti we yu liv, dɛn kam wit da ripɔt to yu, yu nɔ go de insay da instant de ɛn jɔs tɛl dɛn se, una put am dɔŋ ɔ tumara wi de kam dimɔlish am. Yu bigin mek am bureaucracy te dɛn dɔn put di tin ɔp, yu no? Jɔs lɛk aw Tony bin se, we i kam fɔ fighting corruption, as lɔng as wi ɔlwez gɛt sacred cow, na prɔblɛm. You know, it's always gonna be like that, you know. Yu no, yɛ, dis wikɛnd, a bin fɔchunate fɔ tɔk to wan ledi we dɛn de distribyut buks na Africa. Pa di ia, dɛn se dɛn de distribyut nearly 200-300 million books across Africa. As i bin de tɔk to mi, i se on September 2nd, kɔntena bin land na Salone fɔ sɔmbɔdi we de wan bi opin laybrari na, a tink na Masheka, yu no. Ɛn i tɛl mi dis, i go skul, i go FBC, I think the late and early 70s, late 60s and early 70s. Na di hostɛl, na de i ste. I se ivin da tɛm, di fud obviously nɔ bin tu gud. I se, bɔt tin dɛn bin de fɔnkshɔn de. Ɛn so i go 4 years ago, i go bak ɔp de. Actually, no, we APC bin de na pawa, i go ɔp na di ples. I se most of di hostɛl dɛn bin actually blɔk am, dɛn se dɛn de tray fɔ put nyu wan ɔp ɔ remodel ɔ sɔntin. I se we dɛn opin di tap, i se na bifo mi, i se less than 1 minute, i se di wata we kɔmɔt, i se di smɛl. I se, lɛ a tɛl yu dis. I se we dɛn de se developing country, i se the hope is fɔ de muf ɔn, just like a human being, it's a process of growing. I se, so we dɛn se developing, i fɔ kɔntinyu fɔ divɛlɔp. I se, bɔt we a go, it's retrogressive development na in de apin na Sierra Leone. Ɛn i se, a dɔn go na few African countries. I se, Sierra Leone. I se, I'm sorry, na yu kɔntri, bɔt lɛ a tɛl yu dis, it's terrible. So dis nɔto tin we wi de manufacture. You know, so the idea of even wi de ɔlwez tɔk am running around, lɛ wi go bring tourists. My friend, fix your place. Pipul go kam fɔ admaya di ples. Simpul. So una we una de pan dis Kamarainba biznɛs, ɛvri litul tin una de jomp pan pipul dɛn. A nɔ no wetin rɔng wit una yay. Yu no, di sem tin. Lɛ gɔvmɛnt chenj dis naw. Wi de se di sem tin egen, ɛn dɛn yu go si APC supporters, if any changes happen, dɛn go kam bak. Oh, you know, this is nonsense. Wetin de na yu yay? Wan ol siti, wata nɔ de, yu de kam bigin de mek defensive biznɛs. My friend, na fɔ go, mebi yu nid fɔ go sɔm say, sɔmwe, usay yu go de was na bɔkɛt. Te wi go bak to the 22nd century. Na dat de nɔmɔ yu want fɔ wi kɔntri? Thank you so much, Triple A. May God bless you. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to? Mi nem Musa. A de kɔl frɔm Sweden. Musa, yu gɛt 3 minit. Yeah, Triple A, thank you very much. A lɛk di we yu de trit di wan we dɛn pul na do fɔs, nɔmba wan. That's a good thing. Ɛn di os fɔ gɛt ɔda. Nɔto ɔl os de kɔs. Dis wi os na ya, if yu nɔ no aw wi de ɔpret na ya, ya wi kɔs, yu pul na do. Bɔt lɛ mi go stret to di issues, yu no. Na ya wi ɔl sidɔm na Salone, wi si di bank gɔvna se $60 million lɔs. Dɛn Rocheau dɛn, dɛn Rocheau Dɔgbɔ Wushu, na dɛn kam na di bank, dɛn kam. Dɛn kam tek di mɔni, dɛn go. Dɛn gɔnman we dɛn de na do, dɛn nɔ du dɛn natin. Di Dɔgbɔ Wushu dɛn kam tek di mɔni, dɛn kɛr am go. Wit a mayor we dɛn se i yuz mɔni fɔ go advoket sɔntin, fɔ lɛ sɔntin kam na di kɔntri. Bɔt dis na kɔmɔn sɛns. Yu gi yu pikin 10,000 fɔ go du biznɛs. Da 10,000 de, di pikin kam wit 100,000 na os. Bɔt yu nɔ go wach wetin di pikin dɔn kam wit. Yu ɔndastand? This is not about APC na ya, lɛk wetin Triple A de se. Las ilɛkshɔn, o, na bin SLPP, dis ia na APC. Nɛks ia, ɔda ilɛkshɔn go kam, dɛn go se na NGC. Bɔt lɛ dɛn pipul ya kɔntinyu wetin dɛn de du. Yu no, bɔt di Anti-Corruption Commission, di mayor dɔn sɛn a chalenj to am. Oke, yu se interested pɔsin pe. Bɔt wet, bɔt wet. Aw dis gay dɛn tek wi? Yu de rayt a ol ed lɛk dat, a ol big instityushɔn dat de. Yu nɔ de kɔl di pɔsin we tek di mɔni. Yu lɛf di pipul dɛn, yu de spik in parables. This is the country we wi de liv. Yu ɔndastand dat? Oke, if yu no se na di mayor na in kam pe, oke, lɛ i du wetin i want fɔ du. Lɛ i go kɛr am go na kɔt. Ɔ lɛ i pɔblish di mɔni we di mayor dɔn pe fɔ se na in pe. Dɛn i de dinay se nɔto in pe. Lɛ i mek di pɔblik si. Na kɔmɔn sɛns dis. Pipul we se i nɔ want yu fɔ lɛ yu kɔs, na yu se yu de kam kɔs. Ɛn yu se, oke, we yu kɔs, a de pul yu na do. Dɛn yu kɔs. Dɛn Triple A se i nɔ pul yu na do. Dɛn yu go bigin sɔspɛkt Triple A. Wetin yu de fa? Yu ɔndastand dat? Bɔt dis na di Sierra Leone wi de pan. Na di Sierra Leone dis rayt naw wi gɛt. Yu no, na mek ɔlman, lɛ wi kɔmɔt ɛn go rɛjista ɛn sev wi dimɔkrasi. Yu ɔndastand? Lɛk wetin di las spika bin de tray fɔ se, pipul nɔ de wok igen fɔ se, e, dis mi papa na in de wok chari yanda. Ɛn na tru, big big we de na Yurop naw, na wi dɔn pas di wan we de Salon. Bikɔs most ɔf dɛn naw, dɛn layf dɔn fel. Na wan mek yu si se, oke, di pɔlitiks rayt naw, we de Yurop fɔ se, na wi at dɛn wan pas di wan we de Afrika. Trust me, brother. Yu no? Na dis na mi yon sɔbmishɔn nɔmɔ. Thank you very much. Awesome. Thank you. Di fon layn dɔn klos. Di fon layn dɔn klos. Wi gɛt a lot of calls fɔ kɔl pipul dɛn bak. Di fon layn dɔn klos. Pliz nɔ kɔl. If yu kɔl afta we a dɔn tɔk se di fon layn dɔn klos, yu nɔ kam. Bikɔs dat tin de, i de gi mi ad tɛm fɔ go tru di list ɔf pipul dɛn we dɔn kɔl. So pliz nɔ kɔl. So ɛnibɔdi we kɔl naw, wi no se na pɔsin we nɔ wan bi pat ɔf di program. Yɛs, kɔla, yu gɛt 3 minit. Udat wi de tɔk to? Hello, Triple A. Dis na Mabeng. Mabeng, yu gɛt 3 minit, sa. All right, thank you very much. A jɔs wan pik ɔp frɔm usay we di ɔda panɛlist dɛn bin dɔn diskɔs, I mean, Usfren, Alpha, Tony, and Ezekiel. I think dɛn ɔl jɔs se ɛvritin wetin we sɔm ɔf wi no se na di prɔblɛm we wi gɛt na wi kɔntri, yu no. Sɔm ɔf di pipul we dɛn de kɔmɛnt, we lɛk dɛn de kam jɔs fɔ kam distrakt, bikɔs na so mi de luk at am. Bikɔs basically, sɔm ɔf dɛn, dɛn nɔ want fɔ mek yu we na di mɔdaretɔ, mek yu de gi di platfɔm to pipul dɛn, mek pipul dɛn sɛn dɛn mɛsejis fɔ sɔm ɔf wi we de rid dɛn, mek wi rid dɛn. Na fɔ dat mek we dɛn de kam, dɛn jɔs de post wetin we dɛn fil se go jɔs tɔn yu ɔf, so dat wi ɔl go jɔs tek wi atɛnshɔn frɔm wetin we na di men pɔynt. Bɔt as a ɔlrɛdi tɔk am, ɛn as yusɛf tɔk am, yu no, lɛk yu jɔs dɔn mek a dɔn bikɔm a fond of this very phrase, 360, yu no. Wi de go ɔl angul. A nɔ kia udat we de na pawa or whatsoever. A nɔ kia bɔt nɔbɔdi. Ɔl wetin a kia bɔt, a kia bɔt di grin, wayt ɛn blu, yu no. Ɛn a fil se na dat de sɔm ɔf wi kia bɔt. Ɛn a nɔ ivin wan biliv se a fɔ yuz di frez, most ɔf wi kia bɔt. Bikɔs di we we sɔm pipul dɛn de tink, It's like it has to be my party or nothing else, you know. But again, di pɔynt we a de tray fɔ mek naw is, lɛk aw Tony jɔs tɔk, mek a jɔs fokɔs on Tony a little bit. Lɛk, a lot of dɛn tin dɛn ya bin dɔn de apin. As a bin dɔn de tɔk am na dis very medium ya, a lot of tin dɛn ya bin dɔn de apin. Ɔlman de sidɔm, de sɛt dɛn mɔt, de sɛt dɛn mɔt. As dɛn de ripit, udat we dɔn go ɔpozishɔn, na in de grap, i bigin de ala bikɔs ɔf in pati nɔ de de. Kɔrɔpshɔn de na Salon. Ɔlman de grap de ala pan mayor, mayor, mayor. Bɔt jɔs lɛk wetin Tony bin de tɔk, yu no, what about all the bad things dɛn we de apin? Wi ɔl de si pipul dɛn de liv na gɔta. Pipul dɛn de liv na wetin, ils. Usay yu de go, yu de kɔt, yu de deforest di wan ol ples, yu go bil os de. Gɔvmɛnt de sidɔm, dɛn de si dɛn pipul dɛn de. We yu drayv along da, yu no, Regent area fɔ kam na Grafton, yu de si sɔm ɔf dɛn ples dɛn, yu de si pipul dɛn de rayt ɔp di ils. Dɛn dɔn deforest di ples. Na de dɛn de drayv, dɛn we de Western, na de dɛn de drayv we dɛn kin wan go na di provinces. Dɛn de si pipul dɛn de liv yanda. Dɛn disayd fɔ sidɔm, nɔto mek dɛn liv de. It's like dɛn pipul, dɛn nɔ de ivin du dɛn jɔb. These are just basic things we i nɔ de kɔst yu ɛnitin. Ɔl wetin yu nid fɔ du, sɛn yu man dɛn na di ples se una nɔ alaw pipul dɛn fɔ bil ya. Yu go, yu mit di fɔs pɔsin we de go de, set the example, say you can't live here. You can't. Once you set that example, yu jɔs de deter, I mean, ɛvri ɔda pɔsin fɔ kam de. Bɔt if wi nɔ de du dis, wi de sidɔm, wi jɔs de alaw tin dɛn fɔ mek dɛn go de compound, dɛn de compound, dɛn de compound. Lɛk, dɛn jɔs de go out of hands. Dɛn jɔs de go out of hands. Ɛn sɔm ɔf wi brɔda ɛn sista dɛn, dɛn nɔ de si dɛn tin de. It's just so shameful. Lɛk aw udat sɛf jɔs tɔk am, Ezekiel tɔk am so. Sierra Leone, wi de always regress. Wi nɔ de progress at all. Wi de regress. Wi de go biɛn. This is scary. It's scary. I de regress. Bikɔs we yu go into social media, yu de si aw sɔm kɔntri dɛn tam. Lɛk, sɔm kɔntri dɛn de mek strides, dɛn de tray. Yɛs, wi ɔl na, yu no, African countries dɛn, wi no se di we we wi de divɛlɔp na at a slower pace compared to Europe, Asia, stuff like that. But at least move, move, just go a little bit. Just keep going, keep going. A jɔs kɔmɔt Salon las June. I mean, yes, a go fɔ maybe 9 days or something like that. But it's just so scary. It's just so scary wetin we yu de si na di kɔntri. Ɛvritin, ɛvritin, pipul dɛn jɔs dɔn tɔn ɛvritin to pɔlitiks. Everything whatsoever na pɔlitiks. Ɛvritin. Ilɛk tin we na for the good of the country. Yu de sidɔm, yu no se this is not good for my country. As lɔng as dɛn dɔn se mi na APC a de, SLPP du dis, a de kam tɔn pɔlitiks pan am. Mi na, yu no, PDP a de, NGC kam du dis, a de kam tɔn pɔlitiks pan am. Way wi nɔ go sidɔm as Sierra Leoneans, wi tink se these people don't care about us? Dɛn nɔ ivin sabi wi. Dɛn nɔ ivin sabi wi. Lɛk aw yu tɔk bɔt jisnɔ. Nɔto dɛn de pe wi bil dɛn. Dɛn nɔ ivin kia. Dɛn nɔ ivin ebul gi wi ilɛktrisiti. Dɛn nɔ ebul gi wi wata fɔ drink. Dɛn nɔ ivin sabi wi. Wetin we na wi yon rayt, wetin we dɛn fɔ provayd fɔ wi as sitizin, dɛn nɔ ebul gi wi am. Wi de, wi de go ɛn jomp jomp fɔ dɛn, wi de ala fɔ dɛn at the expense of the country. It's just so sad. Wi nɔ ebul sidɔm ɛn mɛmba se, no, this has to stop. Sierra Leone comes first. A nɔ kia udat yu bi. A nɔ gɛt bad at fɔ yu, nothing whatsoever. Dat if dɛn gi yu jɔb, go sidɔm de, do your job. Do it for the people, not for your family. Do it for Sierra Leoneans. Yu nɔ jɔs grap, yu go sidɔm na ɔfis. Na pipul dɛn put yu de. Do the people's job. Bɔt dɛn, dɛn nɔ kia. But again, na di pipul dɛn we, again, I always say this. Sɔm ɔf wi, na wi de always embolden dɛn gay dɛn ya. Bikɔs wi nɔ de kam awt ɛn tɛl dɛn di trut. Wi nɔ de tɔk. We wi go, a go na ɔfis, sɔmbɔdi tek 10,000, oke, maybe now, let me just say maybe 500,000 gi mi. I'm fine with that. Ɛvri mɔnt a go tek 500,000 gi mi. I'm fine with that. Wi de fel fɔ luk at the bigger picture. Ɔl wetin we wi kia bɔt na selfishness. As lɔng as yu dɔn gi mi wetin a want, wetin we de tek mi frɔm dis mɔnt to nɛks mɔnt, na dat de a kia bɔt. A nɔ kia bɔt wetin we gɛt fɔ kam in the future. A nɔ ivin kia bɔt mi yon pikin sɛf. Bikɔs na so sɔm ɔf wi de tink, ɔ na so sɔm pipul dɛn de tink, bikɔs mi nɔ de tink da we de. A nɔ ivin kia bɔt mi yon pikin in yon fyuchɔ. Ɔl wetin a kia bɔt here and now. Let me get it now. So please, Triple A, thank you very much for the time. Okay, thank you, my man. Yeah. Thank you. Pliz, we yu kɔl, jɔs tray fɔ ste to tɛm. Ɛn aw di kɔl dɛn kam in, na so wi de ritɔn di kɔl dɛn, yɛ? Aw di kɔl dɛn kam in, na so wi de ritɔn am. Nɔ wɔri if yu bin dɔn kɔl wi. Trɔst mi, wi de kam. Wi de kam na yu domɔt. Bɔt nɔ kɔl egen o. If yu kɔl, yu de fɔdɔm usay yu nɔ fɔ fɔdɔm. Yɛs, Tolu, yu gɛt 3 minit. Oke. Mi yon kɔntribyushɔn, Triple A, na da kɔntri de prɛzɛntli, di wan gren jɛnyuin pɔsin we wi gɛt, we rili, rili de fred kɔrɔpshɔn, bikɔs da wan de di kayn we dɛn de arawnd am fɔ cham am, na di meyɔ. Di meyɔ na di onli pɔsin na de we rili, rili a no se a kin bayt se 95% i de fred fɔ du ɛni kɔrɔpshɔn ɔnda, bikɔs i de insay layɔn dɛn. Da wan de, i nɔ gɛt da maynd de. Di kayn we dɛn wan ɛkspoz da uman de, di kayn prɛshɔ we da uman de de si, yu no, na di onli jɛnyuin pɔsin na de. Di uman dɔn mek di chalɛnj. I se, "Nɔ, a nɔ gɛt no mɔni." Ɛn natin nɔ de kɔmɔt biɛn dat. Ken Fallah nɔ gɛt natin. Ken Fallah, dis wok, go na Maada Bio na in aya Ken Fallah. So wetin yu fil se i go du? Ɛvri tɛm i de mek lay lay. Naw na in na di difɛnda. Na difɛnd i de difɛnd. I nɔ de wok fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Nɔ, na Maada Bio i de wok fɔ. Di sem tin we APC bin de. Di ɔda wan sɛf bin de wok fɔ Ernest. Di onli jɛnyuin pɔsin na Sierra Leone na di meyɔ, bikɔs i de wok agens di ɔpozishɔn. Yɛs, i de wok wit di ɔpozishɔn. If na di SLPP pɔsin i sidɔm, a go tɛl yu se, oke, bɔt da uman de, we i bi fɔ se, lɛk aw di we dɛn de prez am na di siti, so we dɛn no se na di ɔpozishɔn i kɔmɔt, da uman de we dɛn de fɛn ɔl kayn rod fɔ pul am. Naw, na di onli pɔsin na de, na di wan gren jɛnyuin pɔsin na da wan ol gɔvmɛnt de. Yɛs. Trɔst mi. Dɛn kam to wi, to Sierra Leone. Sierra Leone kɔrɔpshɔn. Sierra Leone na lɛk, yu no, yu tɔn dis, di ɔda tɛm kam bak, na di ɔda man yu tɔn. Kɔrɔpshɔn nɔ de ɛva dɔn. Da wan de na sik, i de insay wi bon. I de na wi bon. Na Sierra Leone. Yu no wetin na kɔrɔpshɔn na Salone? Yu kɔmɔt naw, go mek fɔ go stɔp kɔrɔpshɔn na Salone. If yu gɛt lɔk, sɔntɛm dɛn go wɔn yu, dɛn skia yu. If yu nɔ gɛt lɔk, di wan tin we dɛn de go fɔ yu, na kil dɛn de kil yu. By hook or by crook. I de na pipul dɛn dɔn sidɔm. SLPP bin dɔn sidɔm gud 11 years. Yu no ɔmɛni pipul dɛn day bifo dɛn kam bak to pawa? So naw dɛn go kam, dɛn kam bigin de tɛl yu se dɛn, nɔ, dis is jɔs, na dɛn yon tɔn dis. Na in de na Salone. Na in de na Salone. Di onli tin, lɛ dɛn jɔs tray fɔ gi wi di besiks we wi de aks fɔ, lɛk layt ɛn wata. A min, if wi gɛt dɛn besiks dɛn, wi go gɛt 24 awas layt na Salone. Sɔntɛm pipul dɛn go bigin kɔmɔt na usay dɛn go invɛst de, at least. Bikɔs di ɔda big prɔblɛm we de rayt naw sɛf, di kɔrɔpshɔn we de ɔnda, we yu go, we yu tɔk nɔmɔ, dɛn se, "O, dis is jɔs skam." Dɛn se yu de pe fɔ Inglish. Tin we dɛn de sɛl 10,000, dɛn de tripul di prays. Da patan de, na in dɛn dɔn bring bak na di kɔntri. Ɛvribɔdi, ɛvribɔdi kɔrɔpt na da kɔntri. Ɛvribɔdi. So aw fɔ go de fɔ go invɛst? A no se ɛnibɔdi we de tray fɔ du am, lɛk yu, yu no naw. Yu gɛt fɔ rɛdi fɔ fɛt. Bikɔs na big big fɛt da wan de. Fɔ chenj pipul dɛn, fɔ chenj dɛn. Dɛn dɔn yuz kɔrɔpshɔn, i de na dɛn blɔd. Dɛn de pas am to di pikin dɛn we de kam ɔp. Yu go se yu wan go chenj dɛn, yu kɔmɔt ovasiz. Dɛn se, bɔt yanda, ɔltin brayt ɛn byutiful fɔ am. If yu mistek wit wi, yu de pas, yu go bia. Na in dɔn so. So, yɛ, kɔrɔpshɔn nɔ go dɔn na Salone. Wi jɔs pre Gɔd, lɛ Gɔd chenj. Ɔrayt, dɛn, Triple A. All right, thank you very much, Tolu. Yeah. Welcome. Yeah. Wi de ritɔn di kɔl dɛn. Nɔ wɔri, wi de kam to yu. As lɔng as yu bin dɔn kɔl, ɛn yu stil fɔdɔm, usay yu fɔ de? Oke. Aw di kɔl dɛn kam in, na so wi de ritɔn di kɔl dɛn, ya? Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to? Mi na Fosa Citizen. Yu gɛt 3 minit. Thank you. Triple A, it's too much. Bɔt wi nɔ go taya, wi nɔ go relent. Di moment wi bigin relent, na di mɔ bad pipul dɛn de emerge. Bikɔs dis, wetin wi gɛt so na dis kɔntri rayt naw, it's a state capture. Dɛn gay dɔn kapchɔ ɔl di institutes dɛn. Institute dɛn we yu chɛk di SSC sɛf, checks and balances nɔ de egen na di kɔntri. Ɔl di palimɛnt we bin dɔn dɔn frɔm dat tɛm we dɛn put Abbas Modu de. Yu si, dis meyɔ we dɛn fashion, wetin na di kayn pɔsin dis? If dɛn bin gɛt ɛni evidence against dis man, lɛk lɔng lɔng tɛm. Dɛn waya. Luk lɛk di Auditor General, Lara Turnell-Pearce. Te tide, da kes de, nɔ wongo, nɔ wanga, wi nɔ si natin. Yu no, dis gɔvmɛnt, clearly, yu dɔn no se, wi dɔn pruv to pipul dɛn se, yɛs, if yu nɔ bilɔng to dis political party, we yu nɔ sɔpɔt dɛn, dɛn de go afta yu. Dɛn de blackmail yu, yu no, smear you, you know, all this. It's sad. It's so pathetic. A nɔ no usay wi de go. Wi siti dɛn ɔl dɔn destroy. Yu si, opposition naw, wi nɔ de si strɔng opposition egen. Dɛn nɔn. So na so dɛn wan lɛ wi operate. Services we dɛn nɔ de gi to di pipul dɛn. So di kɔntri, lɛk dɛn basic amenities dɛn we rili, rili pipul dɛn nid. Luk dɛn de ya we di pipul dɛn de tɔk, de kɔmplen bɔt dɛn, dis ɛdyukeshɔn, we pipul dɛn de kɛr pɔpɔt bɔt, is equality, is all that nonsense. It's sad. Mi, wi nɔ, pɔlitiks biznɛs, gɔvmɛnt biznɛs, wi nɔ tumɔs bɔt am, bɔt dis, aw tins de go so rayt naw, ya, wi nɔ tumɔs de into am. Wi nɔ go lɛf, wi nɔ go sɛt mɔch. Wi rili, wi gɛt fɔ de push, wi gɛt fɔ de prɛs ad. Bikɔs di moment we wi lɛf am gi dɛn, dɛn Adolf Manneh, dɛn fel ya, we dɔn fel na ovasi. Dɛn lɛk Dynamic we si dɛn de rɔn go Salon so. Sɔmbɔdi bin dɔn de na Pasa Mɔsk ya. Pan bɔdi sɛf nɔ ɛva gɛt. Dat mek dɛn so desperate. Kill the dogs so vicious in a way. Yu no, to some extent, if yu nɔ tek tɛm, dɛn go du yu bad bad tin dɛn. Aw i de go na da kɔntri de so? As dɛn no se, o, yu na di contrary, yu na di opposing view, go tɛl dɛn di trut ɔ ɛkspoz dɛn bad bad deeds dɛn, yu dɔn tɔn a threat. Aw kɔntri go de so? At this modern time, dis ej ya we wi de pas so. We di ol wɔl, di wɔl na global vilej. We wi de so wit dɛn fon ya, wi de kɔmyuniket wit di wan ol wɔl. Dɛn de si dɛn tin dɛn de. Yu no? Pipul dɛn wan go invɛst na Salon. Ɛn dɛn gɛt fɔ luk fɔ, dɛn gɛt fɔ fɛn ɔt fɔs, mek dɛn no aw di kɔntri de, wetin ɛn wetin de go ɔn de, di pɔlitiks, nɔmba wan, na di nɔmba wan tin na di pɔsin we dɛn gɛt fɔ chɛk, dɛn fɔ lɛ dɛn no. Yu no, the instability is too much. Pipul, Salon is ever divided than ever before. Yu no, wi gɛt dɛn pipul lɛk dɛn se dɛn stɔdi peace and conflict. Bɔt naw luk at tide. Yu no, national cohesion, natin wi nɔ gɛt. No inclusiveness. Sad. Tɛl dɛn lɛk pipul dɛn. Pipul dɛn na jɔs na Sierra Leonean lɛk ɛni ɔda Sierra Leonean dɛn. We na national development yu de luk fɔ. Nɔto dis pɔlitiks tins. Dɛn se na mi yon tɔn. Wetin na tɔn? Na di oth dat we una tek? Una tek oth fɔ kam gi savis to pipul dɛn. Di social contract, i brok. I totally, entirely brok. Dis man, nɔto kɔrɔpshɔn i de luk fɔ. Thank you so much. All right. All right, thank you very much. A biliv se wi no se di fon layn dɔn klos, rayt? Bikɔs a si sɔm pipul dɛn stil de kɔl. Unfortunately, wi go gɛt ɔda tɛm fɔ gɛt a bite to dis. Afta dis kɔla, wi gɛt wan mɔ kɔl, a want fɔ biliv. Pliz, lɛ wi jɔs stik to di 3 minit. Gɛt tɛm we wi nɔ kin wan krɔs. Yɛs, Umar, yu gɛt 3 minit, sa. Oh, well, thank you very much. Bɔt dis i izi fɔ fɛn ɔt. If di ACC bɔs se di meyɔ dɔn pe, di meyɔ se a nɔ pe ɛnitin, aw di meyɔ pe am? Na kash? Bikɔs if na chɛk i gi am, we yu go kash chɛk, di duplicate de. Sho wi di duplicate. Wɛl, a ɛp yu yanda kwik. Dɛn se interested person ɛn di pɔsin pe kash. Na kash di pɔsin pe ɛn dɛn se na interested person. Ee, Salone. A no se na His Excellency Julius Nado Bio na in de wok so. This is crazy. Aw, wɛn wi go muv away from kash? Di entire gɔvmɛnt te naw dɛn de pan kash, kash. Aw yu go ebul ol? Na wi dɔn se dis trade. Ɔl di pipul dɛn we dɛn de tɔk se, look the amount of money we Maada Bio spɛn biɛn dis commission of inquiry. Di mɔni we i spɛn fɔ bring dɛn pipul ya to buk, i triple, i quadruple di mɔni we i gɛt kɔmɔt de. Ɛn na di mɔni dan de we i tɔk se i de bil diagnostic center, we mi no sɔmbɔdi we klos to sɔmbɔdi we a no, we day day bifo yɛstade na Cottage. Gɛs wetin i day pan? Afta bat. Di uman dɔn bɔn tu pikin dɛn, twin. Afta bat. Udat afta bat de kil na ɛni civilized country? Afta bat, dɛn se i blid, day. Wetin de apin dɛn gay? Sɔmbɔdi de se dɛn gay dɛn nɔ, lɛ mi tɛl yu. A lot of dɛn pipul we de kam na dis sho ɔ na ɛni ɔda sho, we dɛn de kɔs pipul lɛk yu se, e, na una de prɔfit. Na, Lɔd nɔ de mek da mistek de. Wi na wi dɛn de kɔl dɛn Funtua. Dɛn nɔ de prɔfit natin. Dɛn nɔ de it natin. Dɛn nɔ ivin no. Dɛn nɔ ivin sabi spɛl. At least di prɛsidɛnt na Kenya no aw fɔ pronawns Maada Bio in nem. Sɔm ɔf dɛn wan we de kɔs wi, dɛn nɔ ivin no aw fɔ pronawns Maada Bio in nem. So Lɔd nɔ de se bikɔs na una de it, na mek una de, na, dɛn nɔ de it natin. Dɛn wan nɔ ivin no. Rayt naw, if yu go na Freetown, yu no ɔmɔs ɔf dɛn we de pas ɔp ɛn dɔŋ wit dɛn briefcase, de wet fɔ dɛn yon tɔn. Dɛn nɔ de it ɛnitin. Bɔt wi dɔn se dis ova ɛn ova. Wi nɔ gɛt gɔvmɛnt we kia bɔt da neshɔn de. Dɛn ɔl tu nɔ kia. Nɔbɔdi nɔ tɛl mi ɛnitin. Mi nɔto mediocre. So a nɔ de sɛtul fɔ mediocrity. Ernest Bai Koroma nɔ de du af a sɛtul. Nɔ. So nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ tɛl mi se, e, wɛl, yu nɔ bin du dis, bɔt na fɔ prez. Nɔ, a nɔ de prez ɛnitin. Prez wat? Dɛn pipul ya nɔ kia. Wi de si aw ɛnitɛm dat wi wet o, ilɛkshɔn de kam jɔs naw. Jɔs lɛk wetin Tony se. Tony hit the nail right on the head. Wi de na ya, wi no wisɛf. Sɔm ɔf wi dɔn de na ya 15, 20, 30 years. Na onli krɛdit kad na in wi gɛt to wi nem. Wɛn tɛm kam lɛk naw, yu wɛf, na dɛn wɛf dɛn de wok, dɛn gɛt mɔgej, dɛn refinance. Yu tek 30,000, yu go gi Maada Bio ɔ yu go gi Samura $30,000. If Samura win, yu fil se i nɔ de gi yu Ministry of Agriculture, dɛn we yu go de, di fɔs 2 ɔ $20 million we de kam fɔ agrikɔlchɔ prɔjɛkt, yu put 10 million na yu pɔkit. What a gamble. Izi. Na in dɛn gay ya de pan. Wi ɔl no wisɛf. Most of di pipul dɛn we de derail Salone, na di wan dɛn we dɛn de pul na di diaspora. Ivin dɛn de at di bak, dɛn de tray, bɔt na di wan dɛn we dɛn de pul na di diaspora. Na ɔl. Wi de naw, wi nɔ ebul gɛt ɛnitin. Sɔm ɔf wi nɔ gɛt Social Security bikɔs wi lezi. Wi nɔ gri wok. Wi want ɔfis wok. Usay wi de kam pul am? Wi nɔ want du di dɔti wok. Wi nɔ gɛt gud wok. Wi nɔ gɛt Social Security. Wi nɔ gɛt 401(k). Wi 401(k) na in na Sierra Leone. So aw di kɔrɔpshɔn? Ɛnibɔdi we kam, na di sem tin di gay we bin de de fɔ Ernest Bai Koroma. A bin de lisin to da gay de na AYV. Ɔl di tɛm we dɛn de aks am bɔt pipul dɛn we i fɔ go afta, i bin jɔs de gi excuse upon excuse. Ade Macaulay, yɛ. Ade Macaulay, a bin de lisin di sem tin wit dis gay. Ade Macaulay, so so excuse upon excuse na in i bin de gi. Na di sem tin dis gay sɛf de pan. Dɛn gay, aw yu go go faya? Aw yu go go faya? Udat yu de faya? Ɔ aw yu go go tɔk bad agens di man we put yu de? We nɔto lɛk America, we ivin di wan we put yu de kin opoz am. Nɔto lɛk England ɔ ɛni ɔda kɔntri na Europe, Africa. Pas sɔmbɔdi we dinay se, yu no wat? A kam fɔ kam ɛp dis kɔntri. Bɔt if a nɔ si di we, na yu gi mi dis wok, bɔt if yu nɔ alaw mi lɛ a du mi wok, ya yu jɔb. A de go bak usay a kɔmɔt. Sho mi wɛn da pɔsin de dɔn sho ɔp na Salone. I nɔ de. Tɛnk yu, mi brɔda. A nɔ ol yu go fa. All right, thank you very much, man. Okay, wi kam wit di las kɔla. A si pipul kip calling. Di fon layn bin dɔn klos. So sɔri if yu stil de kɔl, bɔt di fon layn bin dɔn klos. Yu go gɛt tɛm on Saturday. fɔ ebul fɔ mek, if yu wan kɔmɛnt on dis patikyula wan. Ɛlo? Yɛs, Mista Williams, yu gɛt 3 minit, sa. Yɛ, Mista Triple A. A no se na mi na di las pɔsin, ɔ mebi yu go skwiz sɔmbɔdi ɛls in. Ɛniwe, mek a nɔ wes tɛm. Triple A, a de tɛl yu, a de advays yu se ɛnibɔdi we kam na yu program, we de kam fɔ kam atak yu, duya, nɔ agyu wit am, jɔs blɔk am faynali. Faynali, blɔk am. We yu blɔk am, i nɔ gɛt we fɔ kam atak yu bak. Yu na pɔsin dis, yu kam, yu mek program, na di intrɛst ɔf Salon na in yu de briŋ kam to wi, fɔ lɛ wi si aw Salon de go. Na yu de on the ground, ɛvri year, year in, year out, yu de go de, yu de si di sityueshɔn. So dɛn wan dɛn we de tɔk, dɛn wan dɛn de, na fɔ dɛn blɔk am. Faynali, wi no sɔm ɔf dɛn. Dɛn wan we dɔn rɔn go na Fritɔŋ, we de grab land, de tray fɔ bil os. Wi no dɛn, dɛn bin de na ya. So dɛn na mineral jɔb dɛn bin de wok wit. Dɛn de wok. Wi no dɛn. I nɔ nid fɔ lɛ wi kɔl dɛn nem. Bɔt dɛn gi wi kɔz fɔ lɛ wi de kɔl dɛn nem. Wi go kɔl dɛn nem wan bay wan, ɛn aw dɛn bin de na ya. Uskayn wok dɛn bin de du. So dɛn na lebra wok bin de du na ya, we i de pe not less than $8 or $9 per hour. Wi no dɛn. Wi no dɛn. Gud mɛni ɔf dɛn, wi no dɛn na ya. So if dɛn bigin alaw wi fɔ lɛ wi kɔl nem bay wan, wi go bigin kɔl dɛn. Dɛn dɛn no se yɛs, wi no dɛn, dɛn bin de na ya. So na dɛn ɔl bin de go na Fritɔŋ, dɛn go grab land fɔ bil os. Wi wish dɛn gud lɔk. Dis mayor issues, to mi, we di mayor dɔn stand fam, i nɔ de pe a dime. Mek Kaifala kɛr di mayor go kɔt. Mek Kaifala go pruv in kes na kɔt. If Kaifala fred fɔ kɛr da rɛs kes go na kɔt, we i kam tɛl wi se i gɛt ɔl di ɛvidɛns, ɔp til naw, i nɔ kɛr da kes go na kɔt fɔ pruv se yɛs, wetin i tɔk to wi na tru. A nɔ tink de se, a nɔ no wetin i want, a nɔ no wetin i wan kam sho wi bak. If Kaifala kin bayt Kaifala, se if i bin vɛnchɔ stret ɔn da kes, se i wan kɛr go na kɔt, bay dis tɛm i nɔ de na in sit de naw. Dɛn dɔn faya lɔng, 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 lɔng tɛm dɛn dɔn faya am. Dɛn dɔn faya am tide. I nɔ go de de sɛf. Lɔng, lɔng, lɔng tɛm dɛn dɔn faya am. Dɛn dɔn faya am lɔng, lɔng, lɔng tɛm. Yu si, fɔ wan tɛm, dɛn dɔn faya am. So, jɔs lɛf Kaifala. Kaifala nɔto a credible pɔsin. Bikɔs Kaifala instityushɔn, na in fɔ de fɔ structure wi instityushɔn dɛn de, fɔ put things in place. Bɔt i de pay chek. Na pɔlitiks man. I de fɔ SF, i de fɔ SF. Wi ɔl no dat. Bikɔs na Maada Bio na in apɔynt am. Wi no definitely na SLPP, na strɔng SLPP man. So wi no dat. So Kaifala, i nɔ de sho ɛnitin to mi we na incredible to mi. Mi nɔ gi am no rɛspɛkt de sɛf. In fact, yu si, so a nɔ gi am no rɛspɛkt. Yu no, i nɔ de sho no incredible things to me at all. Yu si, so mi, a stik to it. A de biɛn di mayor. We i stand ɔn in pozishɔn, se i nɔ de pe a dime. Lɛ Kaifala kɛr am go polis. Lɛ i kɛr am go kɔt. Lɛ Kaifala go pruv kes. Bɔt we Kaifala dɔn kam si sɔmbɔdi ɛls ɔn, we a nɔ no aw i kɔl di pɔsin we se i dɔn go pe. A tink i nɔ go wan kɛr di mata go na kɔt. I go se, di mata dɔn pe. Bɔt mek i lɛf di mayor in nem. Lɛ i nɔ de mɛnshɔn di mayor in nem se di mayor dɔn pe. Ɔn ɔfis, di mayor dɔn tɛl am plen se i nɔ de pe a dime. So lɛ i lɛf fɔ inklud di mayor in nem. Lɛ i nɔ de ple da pɔlitiks to di mayor. Lɛ i lɛf di mayor in nem saful. Na dat mi gɛt fɔ, na mi yon kɔntribyushɔn dat. Thank you very much, Mr. Williams. Yeah. Bye. Mr. Williams, our last caller for today. A jɔs op se, Dis patikyula wan. Wɛl, sɔm man se wetin wi fɔ tɔk fɔ, bikɔs dɛn dɔn pe di mɔni, dɛn dɔn pe. Sɔm man se wetin mek di meyɔ nɔ bin dɔn tɔk dis lɔng lɔng ago, se nɔto in pe. Wɛl, sɔntɛm na bikɔs dɛn se persons of interest. Persons of interest. Bɔt na bin tu person of interest de. Di meyɔ na wan, ɛn Anti Manja na di sɛkɔn pɔsin. So if di meyɔ se nɔto in pe, sɔntɛm na Anti Manja pe. Mɔni dɔn pe. 187 million and change. Ɔrayt. Wi go de bak tumara. Na so wi de dɔn tide, yu no. Bɔku ɔda tin dɛn de we a bin wan kwis, bɔt wi nɔ kin lɛk wi go 2 awas. I nɔ de luk fayn na YouTube. So that's why you can see, na ya wi de fɛt lɛ wi nɔ rich 2 awas. Bɔt wi go de bak tumara. Satide de wi go rɔb mɔ Paramore. Una we mis di ɔpɔtyuniti tide. Te wi mit egen tumara. Triple A se, tata.